ding dingin. Pakai natong cheh u hite. Malaiya Noah damlai nikho chu geldoh uvin lang sihna dalhauvin. Hung mang intin ichennau gam lui hi. Namtin Jordan lui galkai tante, hallelujah. Gel jingin ni loupi. Hasa dimin um un lang, laltouna thenga ding dingin. Pakai natong cheh u hite, amen. Chu gam loupi chu ahung lhun ding le, leiya lhenchomte lhatdam chang ta ding, amen. Lungdonna le kana kinemsen ding. Lhatdam changte kilengkhom soh ding. Gel jingin ni loupi. Hasa dimin um un lang, laltouna thenga ding dingin. Pakai natong cheh u hite. Leiya lhenchom chaten gel jing uvin. Chu gam loupi hung lhunna ding ni chu, amen. Leng jouse leng le Pakai chungnung chu. Damlaiyin leng u te leng Christa. Gel jingin ni loupi. Hasa dimin um un lang, laltouna thenga ding dingin. Pakai natong cheh u hite. Ni loupi hung lhun ding ni anai tai. Chamna lengpa le lhatsa gol deite. Thangvah chola khumpi le baja thom. Eihin kou ding lhatsa gol deite. Amen. Gel jingin ni loupi. Hasa dimin um un lang, laltouna thenga ding dingin. Pakai natong cheh u hite. Malaiya Noah damlai nikho chu geldoh uvin lang sihna dalhauvin. Hung mang intin ichennau gam lui hi. Namtin Jordan lui galkai tante. Gel jingin ni loupi. Hasa dimin um un lang, laltouna thenga ding dingin. Pakai natong cheh u hite. Chu gam loupi chu ahung lhun ding le, leiya lhenchomte lhatdam chang ta ding. Amen. Lungdonna le kana kinemsen ding. Lhatdam changte kilengkhom soh ding. Hallelujah. Gel jingin ni loupi. Hasa dimin um un lang, laltouna thenga ding dingin. Pakai natong cheh u hite. Leiya lhenchom chaten gel jing uvin. Hallelujah. Vangei pe diuvin vana vai ahom kit tai. Mihemten sumil thei lou ding alungsetna akidang e. Amen. Ka un, ka un, lhandam pu kelngoi nou ahung tan. Lemon, hallelujah, amen, hallelujah. Huhhing dingin ahung tan. Alemla savin van mithing te jouse chun. Tuisoh gin le leiset jong hi. Zion lou hen, hallelujah. Ka un, ka un, lhandam pu kelngoi nou ahung tan. Lemon, hallelujah, amen, hallelujah. Huhhing dingin ahung tan. Hallelujah. Hosanna samjing un o. Hallelujah. Amen. Mipi ho, ibonchauvin dingkhom tau hite. Leng Christa ahung peng e, Bethlehem a chun. Atonsot dam lungset thu nam tin damna ahi. Kipah in sao hite, Hosanna tin. O Bethlehem lhang chunga. Tonsot kho ahung pah e. Thil kimvel uvin. Koi hile chu hinna vah thanom a tahsan e. Lunghem kah le gimna thoh kit talou ding. Amen. Akidang in aloupi e, chamna lengpa chu. Ngailutna alonsah e leiset chunga hi. Setna ngon eilhatdoh theina diuva hung ahi. Lungset gam leng ahi i Pakai Jesu. O Bethlehem lhang chunga. Tonsot kho ahung pah e. Thil kimvel uvin. Koi hile chu hinna vah thanom a tahsan e. Lunghem kah le gimna thoh kit talou ding. Pa thutep ahung lhung tai, i dam theinau ahi. Ngailutna alunglet e Calvary a chun. Amen. Adan Koi hile chu hinna vah thanom a tahsan e. Lunghemna le gimna thoh kit talou ding. Akidang in aloupi e chamna lengpa chu. Ngailutna alunglen e Calvary a chun. Adan jeh koiham seithei lei mihemte lah a. Alungset a ngamdong eilhut tauvinte. Amen. O Bethlehem lhang chunga tonsot kho ahung vah e. Thilkim vel uvin. Koi hile chu hinna vah thanom a tahsan e. Lunghemna le gimna thoh kit talou ding. Zion loupina Pakai mangsa eiholpau chu. Van khopi ten it jong leu nang jou deh lou ding. Ijakai, ka ijakai a Lalpen hen. Amen. Ei ngailutnau hi koiman nel thei lou ding. O Bethlehem lhang chunga tonsot kho ahung vah e. Thilkim vel uvin. Koi hile chu hinna vah thanom a tahsan e. Lunghemna le gimna thoh kit talou ding. Hosanna, samsing un o, Hallelujah, Amen. Leng Christa ahung peng e Bethlehem a chun. Atongso dam lungset thu dam tin damna ahi. Kipah in sao hite, Hosanna tin. O Bethlehem lhang chunga tonsot kho ahung vah e. Thilkim vel uvin. Koi hile chu hinna vah thanom a tahsan e. Lunghemna le gimna thoh kit talou ding. Hallelujah. Pakai aphai. Phat jousen. Isaiah bung 55 chang 6 chang 7. Muthei a aum pat in Pakai chu hol in, nai lama um pat in ama chu kouvin, migilou chun achonna lampi dalha hen lang, midihlouvin alunggel jouse agel da hen. Pakai jin ahepi theina dingin, Pakai henga hung kile kit hen, i Pathen u henga chun. Ajeh chu Pakai jin bulhingsetna angaidam ding ahi. Pathen in ichan cheh uva din phatthei boh hen. Tuni nikho hi ni 823 ahitai. Pathen mapuina ichan ho jalin chule nang jong kei jong taona mei tih konga pang jing thei ham jalin Pathen koma kipa thu ana sei utin, Pathen thangvahna ana pe utin. Chule counseling class jong hi jani nikho hi vel 114 channa ahitan gal sunga. Pathen lhachapu Pathen amangcha in jani nikhon jong mi 80 val. Chule Saikul lang, chule Dimapur langa kona jong hung sopi ho jong counseling ajaovin. Nom asa thei lheh jeng uvin counseling lolhing tah in chaina min. Pathen koma kipa thu ana sei utin Pathen thangvahna nei utin. Tuchan geiya counseling a pang ho jouse lhagao lama pilhin theina diuvin Pathen henga taona neipeh ute. Chule nam pumpi in Pathen Lhagao Theng thuphon hi atahsan ngai ahi. Pathen in jong asei ahi, nanam pumpi uva natahsan tokah uva, hiche kakouna gal hi beilou ding ahi ti. Tunin, nam sunga tahsan theilou lai tamtah, nam lamkai, hou lamkai, mipi, milham, chule cha le nao, u le nao sopi tamtah umin, atahsan theilou lai ho jouse, chule eiho, chulai muna taona pang jing ho jong, insung mi atahsan theilou lai um ding ahi. Chu jouse din jong, Pathen eivil nau hi, kum thum lhing ding ahitan, hiche hi ahin tahsan theina diuvin jong Pathen henga taona mang utin, tuni program phat mang ding Doctor Hegin ahin, Pathen vahchoi la sa ding nungah Momoi, nungah Chingno, nungah Jemhoi, nungah Tinneilhing. Hicheng chu hiding ahin, nungah Tinneilhing hi album tho ding ahin, ama amasapen a tin kigon ding jong kahin hetsah in, ibonchan, tunia program ni jong taona mang utin. Taochaina hi Upa Mangneuvin hin nei intin, tuni hi theidan cheh in, Pathen henga kipa thuseina le kahin phondoh ho jouse dingin taona mang taute. Hallelujah, hallelujah, ka kipah uve Pakai, nangin nachate chulai mun thenga nei semdoh peh u. Chulai muna nangma thupeh dungjuiya ka nam pumpiu thalhenga tanglou beh a, tuni nikho chan geiya jong insung mi chulai muna na kengbula taokhom dinga mi hijat pi nahin pui jeh uvin namin theng loupi ka thangvah uvin ahi. Bethsaida tuikul nangin nachol dinga achomlut masapen pen in damna amu e. Keiho vang Pakai, chulai muna nangin angaicha jouse a dinga damna nangin nei koipeh uva, tuni chan geiya chulai muna ka nam pumpiuvin dem uva katin taitom u jongle, lhagao a mangthai ding tamtah in lhagao halna chang uva, na huhhingna thupha akisan uva, tahsa dammo dam ding ngaicha hon damna chulai muna namusah jeh in namin theng loupi ka thangvah. Chulai muna namanchah, nasemsa mihemte jouse thalhenga nalhacha teni jong mailama naphungvuh peh din nakoma kahin taopeh uve. Tuni kin gon chulai kilom tah a kachalhah theina diuvin nangin phat mun hin lo ding, navahchoi la hin sa ding, nalhacha pun thuhinga hung pansa ding, abonchauva nangin nadinpeh a, dokhanga tou ho jouse jong kahiuvin, nangin nalhagao thengthah thilbol theina khat cheh neiumpi diuva, katahsau, kalungthim u, kalhagao nakhut nahat tah kahin sekhum uva, nakhut a hung kilhandoh soh keiya hijeh a chu hatchungnung ka Pakai u Nazareth Jesu mina nakoma kataokhom u ahi. Amen. Kahin phon ma bangin, nungah Tinneilhing, ama Pathen vahchoi la sa dingin ama ahin kou masapen ute. Album shooting ding ahin chi. Nachate keiho ngailut jalin, neihopiuvin, lhagaovin nachate neisah tauve. Vana vantil te jong kichol talouvin, lhagao kasat dingin tou thim thei louvin, lhagao chaten keiho ngailutna in, asun ajan tin in keiho veng dingin apang jing jing uve. Na loupina gelkhoh uvin, tolhanga na hung in, sum le ja jong khohsah louvin, na chate keiho ngailutna jal in nei houpi uvin, lhagao vin na chate nei sah tauve. Vannoi chitin nam tin mi hijat lah a, ka pu ka pa teu kitahna jeh a keiho nei hung vil uva, lhagao vana cha nei sa u hi iti ham a hampha kahiu hitam Pakai pate. Na loupina gelkhoh uvin, tolhanga na hung in, sum le ja jong khohsah louvin, na chate keiho ngailutna jal in nei houpi uvin, lhagao vin na chate nei sah tauve. Lhagao vin na chate nei sah tauve. Kipa thuseina ni tabang hin nei kating. Chulai a khongneo smart thet hi Pa Manglal in, chulai muna Pathen ivahchoi khomna diuvin ahin toh in, aman hi kahet khel lou le 6000 lang hile kilom in, chule akitunna hi Upa Thangan ahin sem ahi, free a. Amani kipapi u vetsahna khut ana beng ute. Aging thei ho jouse hi ama mopohna kikoi ahi. Aman jong koima chan jong nganse pon. Hitichun akipei liu jengin, chulai muna sound ho jouse hin, chulai ging thei ho jouse, Pa Manglal ama mopohna dan a um tai. Kipa um lheh jengin, Pathen in tong jou jing ding, boipi jou jing dingin phatthei boh hen ti chu itaona u ahin. Anina SSC noiya exam a lolhing gollhang Thangminlen. Chulai muna itaonau jal le te nu va khu nei. He nu nahung dingdoh taro. Ama chapa ahin, gollhang nalai ahin. Ama SI lolhinna aneina chunga, machala mipi nehsah pi thei ding akibol jou pon. Mithai beh kahop nom uve tin, ajou phat le, nungah hon la ansah phat le, an hop thei dingin, ana phongdoh tin, Gollhang Thangminlen lolhinna jal a ina mom khom diu ahi. Ama kipapi u nauvin jong khut ana beng ute. Taona jal a lolhinna hi, chulai kiphongdoh kiu ahipoi. Chulai muna Pathen lhasam teni koma, training hin bol jing lai, hung doh a, kipa thusei a hung loi, ache go a kipa thusei loi dimset na hi, eihon ihai het pouvin. Pathen hi ngai taonau hi vang hin, Pathen in don louvin akoi pon. Ichate naote ho jouse lolhinna mi tamtah inei jing uve ti jong hi, iphongdoh nom uve. Pathen vahchoi la sa dingin, nungah Momoi, nungah Chingno, nungah Jemhoi. Amaho cheng aban ban a hung kilha ding ahin. Hiche sunga chun, eini bol jing ma bang uvin, ikiphalna khamkham an toh khom kit utin. Janlhah ngel ngel hin, Generator kaga de in ahile, hapta masa chu liter 60 kicho ahi. Asan langa an um in. Advance a thao jong jan lhah chu liter 60 an kila kit ahitan. Hapta masa lang camp masang chan jong chun noi langa electric ho hi gari thum akiboi. Gari thum a chu 15,000 ahi. Tua hi, chulai mun a taona mun u hin, eiho het pha jou lou tamtah expend ima um ji ahin. Hichun kiphal tah in chulai mun a manchah dingin, inei khamkham Pathen lenggam naitohna an pangkhom jijiu te ti jong chu avel a kahin sei hin tin, tuin Pathen vahchoi le sei ding ho kou tin. Mithai jong hin hom uvin tin nungah hon, chule kiphalna kham jong hin dong ding jong kahin hetsah e. Hello, hello. Mipi jouse jingkah pha. Mi bangin ching le them hi hijongleu hen, Pathen inei u hin koima iphah lou hi vannoi mite hin na. Tuni Pathen vahchoi la kasah ding chu hile, Hepu PS in asem vahchoi chimlou ti la chu kahin sah ding ahi. Nute ho jong ading thei thei, pate ho jong lunggil tah in ana gel u hite. Hello, hello. Vahchoi chimlou ngailut dim Pathen, keuna mite nei ngailut nau hi. Ka thangvah chim poi O Pathen, vahchoi dia lom nang bou. Tahsa ka nam Israel, lhagao va ka lhen nangho, ka ngailut ve le ka vil nangho nahiu ati. Ka chate nangho ka lhen, hichu chan vangpha chun u lungmong un eidiu, aman eivil jing diu. Lungtah te dia gal ka sempeh jing, keiman eibel na ding Pathen vahchoina dingin Kimnei Ningin sah Ilei Hinkho ti la in sange. Ilei hin nikho, nikhat ni tengle hung bei ding. Hiche lei tahsa jong hi leivui hung soh ding. Abeilou ding le amang theilou ding ilhagao. Huhhingpu lamto dingin thangvahna ilen tou diu. Ilei hin nikho, nikhat ni tengle hung bei ding. Hiche lei tahsa jong hi leivui hung soh ding. Abeilou ding le amang theilou ding ilhagao. Huhhingpu lamto dingin thangvahna ilen tou diu. Chungvan in mun nom ilhun ding chule, tonsotna nom isah diu. Ngailutna sangpen a eingailupa melmu in, galjol a ngai isah diu. Tanglouva isah diu. Ichennau leiya thahlal thei ding ima umlou. Idalhah diu inei igou lamsa chengse. Lei loupina hon van chunga mun anei poi. Khut a sah lou khopi Pakaiyin asengsa ume. Chungvan in mun nom ilhun ding chule, tonsotna nom isah diu. Ngailutna sangpen a eingailupa melmu in, galjol a ngai isah diu. Tanglouva isah diu. Kipah thanom un, Pakaiyin mun asem jou tai. Nikhat ni tengle eiho jong puiya hung ding. Leiya mun neilou le lengvaiya umte ho. Ilhandampu angsungin kipah in leng tauvinte. Chungvan in mun nom ilhun ding chule, tonsotna nom isah diu. Ngailutna sangpen a eingailupa melmu in, galjol a ngai isah diu. Tanglouva isah diu. Chungvan in mun nom ilhun ding chule, tonsotna nom isah diu. Ngailutna sangpen a eingailupa melmu in, galjol a ngai isah diu. Tanglouva isah diu. Galjol a ngai isah diu. Tanglouva isah diu. Avahchoi la sanau Pathen phatthei boh peh tahen. Pathen vahchoina dingin Laltouna Sangpen ti la chu hin sa. Vahchoi chim pouve Pa, ngailutna onem hiuva, nei vil nau hiche muna, ngailutna cha keiho, ka thangvah chim pouve. Laltouna sangpen a, touleng Jesu nahi, tahsa le lhagao va, ngailut sangpen eichan, laltouna hin dalha, tolhang a nei vil ui. O Hepa, na ngailutna, na chate keiho cheng le, van mi janel te ho, ka vahchoi chim pouve Pa, ngailutna onem hiuva, nei vil nau hiche muna, ngailutna cha keiho, ka thangvah chim pouve. Van laltouna tou jing, Jesu tou thim louvin, aphat phat chan keiho, nei vil jing ui Pakai, ka thangvah chim pouve, Pakai nei vil jal un. O Hepa, na ngailutna, na chate keiho cheng le, van mi janel te ho, ka vahchoi chim pouve Pa, ngailutna onem hiuva, nei vil nau hiche muna, ngailutna cha keiho, ka thangvah chim pouve. Pathen phatthei boh peh ta. Pathen vahchoi la in sahpi ho kipa vetsahna khut ana beng kit ute. Gollhang Thangminlen. Hoiya um am, amna kon hung ding le phante. Ama hungin mithai kimu mama mel iti kimu da ham ti chu. Nute ho, nungah ho, gollhang hon. Asei hoilai na din amo, na khut hin dom sang o, Len, o, lang khut na ding e, le vo. Sap, inei vo vai tai, ama. Aphatai, aphatai, kipa me. Tuhin evangelist nu in phat chomcha kaman nom e ti ama phat kan pe e. Sangkhol chol ka kia le la kinunga sa na ti vin. Ka hung kinupi sa la ka chi thei. Ka o dan ka gon. Ni bon chauvin jingkah pha. Kipa me. I masang uva program um jeh a chu chomcha ka hung din hin. Chule ka ni la lam ahung khol jin in, aman jong khatvei Pathen vahchoi la khat ga sa khom te ka kiti kit hon le. Thu kan sei chai chai lama toh la khat hin sa ving ka ting. Ka o jong amang jal tan kei pasal a ka pan a ama numei a hung pang ding tin. Tujan mi khat in in phone in, "He pa, ka nu lam number in pe na," tin. Pasei ti chu, "Kei a he chi," ka ti le. "Ai chu ba, ka nu lam a ka dei e," tin. Jinglang le nan pe tang e ta kan mo koi le. Nikhat chu speaker ka on mo mo la kan kute he nui u hi chu. He pa ta pa ho ai chu ti houpi jing. Ti chu hi jong le, kipa min. I nuijat jong aliam e na min i nuisat san u le. Tarik 5 program ding hi anai mama tan. Kigot kholna nei uvin. Chule mun dang a pat a jin jong hung lhung pan ahi tan. Tun jong Dimapur langa hung lhung jong um tan. Chule Nagaland a, ipi ta, Moreh langa, amun amun a hin, ahung di ho hin, mi 14, mi 30, mi li, mi nga te hi information an pe uvin. Ajeh chu lhunna konna, an in a suhtohna ding u hin thu in pe uvin. Hijeh chun jani chun keihon jong kigotna ti chu, in vel in san lhang lang in ho jong ka sutup uvin. Tua hung lhung masa ho lupna di hi Nu Thethem in jan lha chun adon lap khat aga dop doh in. Tu jan a gina diu atin. Kipa min khat ga be piu te. Ama jong khat veng ding han no, amu kha lou hon jou le. GMFDI a chowkidar nu hin sa vin ati. Gamdang a Mandila to ho hi anang le ama hi. Amai biu hung hi di dan ahi na. Jeh chu ama hin jin hol lhunna ding ti hi i suhtop nauva chun jan lha kipa um dan dan chu aboi ahi tai na, chate toh i toh insung jong ahung lhung masang lhung nukha neh le chah hung kisuto jou lou ahi phat na chu aning ning a i pan khom lou le boi de hin. Tisian nun jong lukhop nga lang tah hung thah in chu chu ka pusuh uvin, Donlap ahin. S. Khumunnom a nungah nei chong in bedsheet khat le ponsil khat ahung thah kit in chu chu pon a ka suhto uva lupna di khat chu ka semdoh ahi tan. Amaho chunga i kipa uvin chule ana ve leu chun lai dung hung pah thim thim tan na. Ajou le ahilou lou a kidam lou ding kum 100 Pathen kihou ahi tan. I Pakai pen ni chat iti ham ti ana kihe lou ahin. Tua hi ima hilou ten, jat neo te, mi mol te, nam neo ten, i hetdoh tah jeh uva chu. Hiche ho i bol jeh a kipah ahipon, i kipah jeh uva i bol u ahi. Tujan baro pung 1 chan in cheva nu te, pa te, jat ham ka tou ve mei ka kiti uvin. In ho hi kana chei u, ajeh chu. I kipah jeh uva chu i umnau jong chu athin ngai in. In hi ve leu chun abon in kalal hung kikap min tin, nao leli ni hung a, mistri pa hi. Hoiya mamo. Hung man lou lai ham kalal kap pa hi. Minlal hi. Hiche hun sung jong hi abon a man kalal hi apohdoh a kap e. Putin jong akat, a putin jong akichoh, kalal jong akichoh, abon a hi aman abol ahin. Tuhin fencing ho i tounau pang jouse hi vut jong akhu val in ahile na. Lalcha ho loi toh tui a anot uva, anot chai uva hiche kalal hi akap. Aman sum akipohdoh in, ken 20,000 ham khat kapohdoh in, adang sese aman akipohdoh a abol ahi. Kipa um dan dan hi ama chunga jong kipa thu isei kit uvin. Chule decoration hung kibol ho, in cheina, chule light avah sat sat hung kikoi di ho hi abon a, Doctor pan lakh khat in achoi in, alhing hih lai in. Khut be piu tin, na le, akei ipi le lakh khat na chu kadei dei kakichoh de hin. Ama jong, mipi a dei jeh chun an chon, alhing hih lai kati le nuisat in. Achon chi popo le lu kikhot de. Apum neo cha cha ho jong khu janui umlou e gel de. Pum li ham asuhto uva 1000 2000 asah u. Ahi chu sem be in kipang le ipi jong hiti kiman dam. Kipa um dan dan chu ti hin aning ning a ipang uvin chukit le. Date 4 nia hi nute jouse, ong jousen changlhah isem diu ahi. Date 4 jana iha khovah ding jeh uva khu na. Hiche chu Molbung Jang haosapi hung dingdoh ano amna hi ano. Pathen in, Nu Ngainei hi khut na bia peu te, thuphon in na nampi uva phatthei konna ding ana ti i Pau Jang ngam na, Molbung Jang haosapu hi. Kidang tah changman themcha khat atu le khojapi alah na. Be jong phung ni phung thum atu le mu khoja alo siang lou ta chu. Abalen diu chu kati le, itai kakoi hon le, kei kakhut achom in. Pai khat chu te mong mong te kati uva kati u le lai hi apha ahi tai. Kati u e lima jong kan koi doh e. Belandi pai chan chu kahin khoa kamu kha lou. Achi, inu hin ipi sam chi belandi ho hi aga lou ho in te la lam phu tau te tin. Ahet lou hi chu. Mi a season hi nai lou, local a ho tabang hui ai sa chu phu hin ne aga lou lai he katin. Acha chu a an lo chu. Ai ta he asia, sibut lou lou kha lo kit chu ama hin. Ahet thei lou chu. Aneo a pat a lou natong kha lou ahi jeh chu asia tah tah khu chaman a lhan pu. Iti kine mo mo ta kan kote lung u dong. Ken ka kikhia mu ka chu ti ne le, ei, hoi sial kum. Achu ama chun sia dong dong lo di kho helouvin. Chama kichoi a tah tah sao sao chan a na khu ja bep hong tha. Pathen phatthei i chan dan dan u chu. Heta jong changman tin 30 atah hi. Nam pumpi na neh kham phattheina kun chu. Chule tu chunga chang tin 100 le tin 90, tin 1 atua vadoh chu amo khu hi. Pathen in kidang tah nampi hetthei a phatthei boh hi. Hiche chu date 4 ni le nute sese. Napu ho chu nikho tha kipe ding ahi. Thinna ti ho. Nachangna ti ho chu napu ti sese jong chu kihetou tin. Na chu suma kicho ding ahin. Changlhah hi a chuna hon vang chu ihon atuina thei chan a ikibol diu ti chu nute ho, date 4 ni le ijam mang lou diu, na itoh khom diu ti chu kan hetsah hin tin. Chukit le an kong sem ding kiti jeh hin, sum jao lou a hin pu ding um na, chang a pu nga jou lou ding ahi, na, tam ding mi 2000, 3000 dei jeh a chu na, mi tampi ni kitho ngai in, chule, Bubel me bel, iti se me hon na di bel jong hi, bel hi 30 tabang kidei ahin. Hiche va chu na kinung choi ding le na min nan kijih soh kei diu pate hon. Na min a lhingset sen kijih uvin a panga. Dalha tang e na tiu le la, GMFDI a hin jih uvin a hin choi uvin a. Hoiya bel khat dalha ngap cha jong um kit diu ham langa to ho loi khu. Ni a lhai mang jal di vang hilou ding, nung kiman doh ding, pate sese kimel chih ding. Bel sa na, alet na thei chan a, in choi thei u chu poimo, bel 30 val hung kihon ding. Kha beng u te, na kinung choi dam na dalha ding. Lungset na len kinepna thon. Ama chu achom be chu be, bong pum khat hon na thei hi ama chu. Hijeh chu, bong pum khat khat ve hon a hon na dei jeh chu. Achi choi jeh chu kinung choi go ni. Achi chu mess lang hon bel chu iti le kisel doh thei dam ti pa chu. Thanglal a ngan se tau te na. Hepa ka tha ta ve ti jong le het doh lou dei jeh chu. Thanglal in alo lo kilo tan tin. Chule nute hon kong hi na, bu nehna kong hi. Na i neh thei lou diu chu. Hilai mun a hin jan ni ham khat bou ka nei in kong hi. Jan ni ham khat ka nei jeh a chu, nute jousen steel kong aman lhom jong le na. I hung teng u le na, na nop le kinung choi na, na nop le na dalha ding in. Kong jong hin kichoi leu hen phante. Ahi chu mi kong i vai le, achat vai phat le kidit, kidit jin ahoi pon. 10 cha nom in hin chom in lang, ipi 100 cha jong leu chun na thi diu ham akhoh poi. I man dan diu ahi tan na. Hia chu nga chan na, ahivanga list ka kila ding ahi. Hi ama chun jat ti chu lai mun a, nei nei le pha phal khom a na submit diu, amanin record na akhum ding ahi. Na phone number, na min, na ning na kah. Hiche chu nampi in tuni jing thai a nan choi thei u ahi tan. Nute ho jong kan tip hin tin. Ajole kei a da ka thum hisah kit uvin nati nai poi, nangho nehna ding kati e. Chongchon na gel u tin chule, date 3, 4 le hin nute ho an chang sep thei thei na. Hilanga toh ding um hi akiphal phal in tong u hitin. Chule vai, date 4 nia changlhah toh me ding, chini bong noi chanu mam jongle. Ajeh chu kila lei tai kihon tua camp kachai jeh a chu na nei hetpi diu ahin. Chu chu ken abon a kathipbeh a kabol thei hijongle. Camp kana chai chan hin ka in kala kichoi liuvin ahile. Hiche chu ibon uva ineh don khom diu ahitah jeh a chu akiphal phal a nom nom in. Teitei umlou, khutdo jong kihilou. Ineh idon diu chu kichoi khom utin chini bong noi hitah ta. Aumdan chu chakhon hitah ta bon in ihon ikingaito diu ti chu nute jouse kan tepna ahi. Amon hitah ta, khuti tah ta tipou hitin na. Eia bang chen gel cheh u hite ti jong chu kan sei hintin. Chule bong cho di ho jong taopeh utin. Kei le kabepa jong hin kihambol tai vohcha ni katu got hon. Hol jong kahol nai hon pon. Tu khat tu ni ho kacho jou hon dem ahilou le. Kabepa toh kakihoumat nailou. Keini vohcha ni a kana kitep hon hin chu. Hia chu bong hepa hin, haosapu hin, samsaopa amaho chang hin bong hi alitna thei chan a ahol diu. Ijemti khat a alhom jongle apehpeh na achoh gangchal diu tia hi committee in kisei lha hi. Avat vang um theilou ding. Bong ni le thum in mai a hen sam ding, hon di tha ding, cha cha boi jongle tha paipai ding ti chu. Atam thei chan a amaho langa mopohna kipen. Chule speaker team ho ahilou le committee ho hin. Amaho hi alungthim u seithei ahi kit pon. Doctor Hegin in kiho dia chom abol di, ati kit uvin. Ahia chu aman nga bol dam, acha boi pi abol dam, amaho sese chu tam vang atam pouvin, amaho dinga chu Doctor Hegin hi akigusa um ding ahi ti chu thupi ahi kit in na. Hichong chun nahetpeh u hitin. Amon adu chu akisei diu. Adeidan tah a kisei diu chu abol lou le hithei lou tina ahi chu. Hiche jong chu ana kihet dinga kan hilchah masat hintin. Hia chu malam program chule nungah ho aphal diu diu, nute aphal diu diu ho chun. Tujan jongle, tua hi, tujan kati tu hun kikhen le hin laimun decoration kipan ding jeh chu. Nungah gollhang aphal diu ho chu na, nute kiti le ana hon dei uvin. Nungah gollhang ho, khat le ni umdan thei um u hitin gari nei ho chu. Ai, jan lang le hung thah uvin ti ho vang kho hah kit in na. Ka thin le lu mi thah thah na thi pai dei ta. A in nai jep, a ong jep, ama kile thei jep mo chu umdan utin decoration ibol diu. Hiche jong chu photo booth jong ikisem diu ahi jeh chun. Banner di ma jouse bol tup dei jeh chun umdan utin nungah gollhang ho chun decoration ibol diu ahi ti toh kan sei hintin. Kan sei suh hina mo tampi tah sei da kahung hi a. Henge, hichan chun nahisah u hitin na. Ka nila lam toh, kei, mess lang kilheng doh hitan, an hon tui thal chu committee ho khut na mai tan. Hiche lai mun a dinga poimo chang kin kan sei hintin. Phenyl ho jong, munthih kiti ho jong, apoimo jouse nuten mopo u te ti chu kan hetsah nai ve. Hung ani. Sun pha. Anom mong mong in a. Nom behseh in. Lai sah jong le mitlhi bou. Nop kasa val val jing. Leiset chunga chu sah dam. Akichom dat dat pa chu na. Kichom dat dat pa chu sa. Kan sah khel hon jong nen ngaidam. He chu. Lasa them ho toh akidin le kiphat lam amin. Jil dei mai ana. Zero kahi bou ve ke. Phat lam amin. Ka neo lai a la na sai tan tai ka din khom thei hon kei ka te zo kit. Evergreen. Nang na hoi che che jing. Evergreen mong mong e ka ni. Kipah e, ka kipah e. Thank you, thank you. jing e. Sei chen a ha e, chen a ha, Calvary lhanga, tina chan gei jing a tho e. Amen, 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 amen. Thanop umtah thuphon le Pathen vahchoi la ngaitah in sahpeh Evangelist nu le Nu Lalam, amani kipapi u vetsahna khut ha beng na beng ute. Evangelist nun aphonna bana lamkai ho ngansei dungjuiyin, keiho loi hi mess langin mopoh sah uvin, naloi ho ijat ham khat toh. Hiche toh lhon chun ken jong phon nom kanei in, an hon ding, sa hon ding ijeh u chun, ahon ding jong mi angai in. Hijeh chun pate aphal tahtah ho, mi ijat ham khat hung kidei ding ahin, apang nom ho jouse in min in peh diu, phone number ho toh in peh diu kahin hetsah in, chule numei an hon them ho jong, kei an hon kathem mong mong nai, kajipan eisei pha nai ti sese ho, ahon lhuh ding vang kidei poi o. Hoitah tuitah hon thei ding, bu hon thei ding ho jong kidei in, mei hon hon jong hon kadi ho hilou, athase ho hilou na, phal tahtah ho, achoh jat jat ho kidei in. Pasal numei phal tahtah idei uvin, imin u toh iphone number u peu tin, WhatsApp group isem diu. Phal tah a, standard tah a ibol got diu ahin, apang nom ho, mi hi limit hung kikoi ding ahi jeh chun, ape masasa ho chu jao ding, ape nukha ho chu, hijat chan bou kidei ahi ti lang ho chu, nape nukha le napan lou ding tai ti chu, kahin phon masat na ahi, upa lhase loi nang um kit jiuvin, ilhasetna lou diuva kahin sei ahin. Bel jong hi Evangelist 30 atin, 30 kihung poimo lou ding ahin. Sa jong hon ding, bu jong hon ding a chu, kino then a hung kihon ding ahin. 60, 70 la hung ngai mai thei ahin. Pathen in eihung vil nikho uva mi sanga khu ihung tamjo mai thei u ahin. Hiche nikho le hin. Hijeh chun pan ila che diu. Bel jong ken jong Pu PS banga nungchoi ho lou jong chu hithei ahi na. Bel thah len tahtah hin chua jong chulai muna Christmas iman seh le jah den ding tia hin tuh jong hithei ahin. Ka pu a sei le mi bel bong khat hon nai jeh a chu ahi na hin. Ahivang chun kikhol khol, kijol jol in tin adalhah mai thei ahi. Kibol bol nante. Hichu kit ahin, chule bong hi thum vohcha ni ahitai. Hung kiseidoh dungjuiyin. Chule mi hi hung tam thim ding ahin. Bong jong hi kigin be hung ngai thei ding mun ahi jeh a chu, bongcha nom jong um jongle ilah uva, online a ho hen lang chulai a um ho jongle, kei jong choh be nge ti um jongle, phal ahin. Akikhah poi ti toh chun iphondoh hin tin. Chule, achot jom talou jongle, kei jong hijat pang kate tina, 100, 200, 1000, 2000, 5000, 10000, kithokhom a choh thei jong ahin. Hijeh chun ajou phat le, mess committee ho, lamkai ho lang khun gen a nom in tin, sa kivai poi, chini bong noi, chule thil tamtah apoimo tamtah um ahin. Ajouvin oipi in Doctor Pu decoration ahin sei tan. Chuia nei vang chu ichoh kimudoh lou ahin. Hitabang chu sum value hi um talou ahin. Ibol diu toh diu tamtah um in. Hijeh chun Christmas a ding, ikiphalna khamkham, ana kiti mu ti an changa pang loi. Tulai hi, lou iden chai lai tau ahin. Lou lhoa chang tamtah tah lou hon chun an chang in tauva in thah diu. Tuitah in neh diu ahi. Achanga hoiya jo tah kei dam. Nikhat jong chun pot 300 val la khat mi khat um chu. Ilah uva taona. Amaho vang chu kinepna sang ahi. An changa dinga na. Ahivang chu an chang thing mai mai hon le tui kit lou ahin. Ration ho toh ipal tha le tui jeh a chu acho ding kidei ahi. Oh. Metam jong ipi jong abon chan kia tamtah in bol diu ahi jeh chun mi tam ding ahin. Kiphalna kham khan to khom u te, na nop soh kei na va mo. Nge jo phat lamkai ho lang khan to in tin. Hichu bol u tin, chule, i kikhen khen u le hin, la deilhen. Christmas, jing le thai hi tah toh lhon a, la deilhen. TC Network, Pu Thangboi, ama hin. Chi kikhop kikhen khen le la deilhen i bol diu. Ahivang chu la a chu Christmas la bou hi ding. Christmas kah a lha man tete dinga bol ding ti chu asei in. Ama kipapiu nau khatvei ga beng u te. La deilhen bol nom ho. Fel jat jat na smart tah tah na sei thei hon bol lou tin na, hil thu thu a vang bol pou te na. Ajo phat le la hoi tah tah in kilhen doh uvin lang, Christmas la hi ding, adang la lhen phal lou ahi. Hiche tah chun phon thei u hin tin. Tuin, Doctor Hegin, Pathen kithopina puma, ama phat mang dingin phat nape tauve. Pakai phai. Phat jousen. Tao te. Ka tao masang khatvei ding u te bon. Pakai minin, oh, na tao sot tao te. Tao te. Pakai, keima hilou, nang nei lungset a. Pakai, mantah hilou, na manchah dinga nei lhen a. Kei ka kivet teng le, lhahsamna le lhin le nangin jeng ka mu e. Pa, hijongle nang nei man nom jal a, tuni kho a, nei dinsah kit jal in na min ka thangvah e. Ka lhahsamna, ka lhinlelna, ka chonsetna jouse, Calvary thisan in nei tom in lang Pakai. Nangma manchah dingin kahung kilhan in, chulai muna hung khom, na ngailutna chate, na ngailut kihet jouse jong Pakai nangin. Pakai, nanga kona, na hetsah nom thu jouse, chin ding vanlop jouse, chin theina, chihna, lunglutna pe in lang. Agilou pa natoh thei jouse nang nei dalpeh uvin, ka phat u na khut a vopsah in le, live a ve ding, ve jing lai ho le, khonunga hin ve ding ho jouse jong ka taopeh uve. Ajeh chu tunia thu kisei ding hi keima thu hilouvin Pakai, nangin sei dinga na phatsah sah sah bou kahin sei ding ahi Pa. Hijeh hin nangma henga hung kilhan in Pakai, na min thenga Jesu mina ka tao ahi. Amen. Tou tele. Anung la te na ja thei u hinam? Na ja lou le na khut na hin tun diu hi. Na ja nau vam? Na ja u vam o, na ja u le khut tung vo tun vang. Okay, aphai. Sound system jong hoi lheh. Ka kipah e, tuni kho hi. Kei hin Gangthang Sui na hin sei chun ka kiphalam lheh jengin midang in la hen angai ding ka nom in, mi thusei ngai le nom ka sa in. Chua ka din hi kei ding na hah lheh jengin. Chua ka din diseh le akisa le la tam jeh in, agilou pa in nasatah in eibolchah jeh in ahile ka thoh lel lheh jengin. Tu hapta sung jong chu ka lel in hapta ni sung chu. Lamka i het diu chu, eimi Kuki Zo chate Lamka sung le Manipur ti ta diu te. Chilanga cheng ho lah a hi. Gu langa specialist ortho surgeon hi ni bou i nei uvin. Kei toh ka sopipa khat chu hin, aman chuti hapta ni alah jeh chun tu hapta ni sese chu ka changseh in ka um in ahile, taona mun jong ka hung vil man poi, iti kah a kho va a kho jing ham ka he poi. Hijeh hin ka nat lou jeng in tua jong ka kampat leuva ka hung ahi na, stress chu ana sai ni se in operation ka bol in. Pathen in eiumpi in, ima jouse Pathen in ka bol jou e, Pathen min ka thangvah e. Hijongle ka tahsa vang alel lheh jengin, chua hung din ding hi ka houphul in, hijongle, Hegang na hin sei chun ka lungthim a Pathen na din ding ahi tin. Tichun jan lhah mama chun henge ka tin taona ka hin kiman in ka hung ding tai. Nangho taona jal ahi jeh in jong, na chunga kipa thu ka sei e. Tuni kho in i sei, i bol ngai bang un news ga sei leu hen. Jan hi jong chu news ka ven, BBC ho ka vet ahile thupha mong mong a um poi. Leiset hi aboi mong mong tan. Israel le Palestinian, Gaza gal jong chu Trump in chamna asempeh vang un chamna um thei poi, mi athi jing nalai in. Ukraine le Russia jong chu Trump mama in point, 28 points agreement ti dan deuh a chu peace asempeh got vangin gal a, abei thei poi, jan hi chan in jong drone bomb in mi li athi kit un, Israel a jong tichun niseh tabang in Palestinian ho thi jing nalai uvin. Chamna hi vang chu hah lheh le kilom e. Atah le Indonesia jong chun, jan hi jong chun, Nasatah in huipi, gopi, mudslide, tui alen in mi aja sim athiuvin. Along kimu lailou mi 600 lang 600 nalai. Bon lhoh la a. Khatvei ni jong chun China a chun, akhang thu ding uva, akhohse penpen, mei a tosetna atoh uvin, chuchu ipi ham tile, insong thum akisem ban, akithah sem, renovation kibol lai chu thakhat in akai in ahile, mi tampi athin. China ten nasatah in athoh lel lheh uvin, aboipi jing uve. Chuchu leiset thil ahitan, eiho chungchang thu, vannoi a soh, soh, soh jongle, asoh ding mong ahin, ni nunung lam ahi heuve. Thil kidang ahipoi, mo a kahin sei thu hin. Thil ijat soh jongle, eiho a dinga poimo thil soh ho hi. Eihon igel thupi pen ding u hintin. Jan hi khatvei ni, tuni date ijat ham, 30 ahin, 27 ni chun Nagaland a Angami People Organization kiti, Nagaland a dinga, Naga te lah a, tribe phung lah a, nam lah a, alen pen loi le agam nei dehset a kigel ho loi hiuvin. Amaho lamkai paun, president paun thusoh abolna a chun, Handloom and Handicraft Corporation, Development Corporation kiti Nagaland government noiya hiche corporation ahin, tulai tah hi Nagaland a jat pon hi, Naga jat pon kiti hi, asem lai tah u, ajih lut lai tah u, asah lai tah u ahin. Chulai hin, ihetsa mabung uvin, tribe li ho hi, Naga tribe ahipouvin, agam a cheng den, indigenous ahiuve tia ana kihe ho lah chu, eimi ho jong ijao ahin. Tumasang se jong chun, Molvom train station, mun chu, train station dinga Molvom kho chu ahung kilhen phat in, engse, lungthimse, tampi ana um uvin, agam chu keiho gam ahi e tia lahpi agot jeh uvin case, court case chu ana chelha jingin. Chuteng le, tribe certificate jeng jong indigenous tribe certificate tiu chu pehlou teitei na dinga May a chu government in dan ana bol a, tribe issue ana bol lou chomkhat chu court a kihe uva tua hi aphal hamham kit u dinmun ahin. Medziphema kiti Molvom kho koma, Molvom khomite cheng jeng, cheng ho jong chu in 20 lang kum 10 10 a hung cheng ho loi jong chu nodohna jong chu ana umsa ahin. Hiche ban jonga hi, tua hi, hiche jat mite hi anam pon u hi, Naga tribe a din kisim thei ponte tia opposition lekha chairman pa koma ana thot u chu khatvei ni masa thu chu ahi e. Alolhin lou, alolhin lou thil chom ahin na, thusoh kasei ahi e, official matter ahin, kasei nom chu ipi ham iti ahile, vannoi a hin Pathen in mi jouse angailui. Na, mi jouse a mi sem ahin angailu in Pathen in alhagao in chiva hung seipeh uve. Hijongle ngailu dehset le deilhen dehset jat ni aume. Na, khat chu tahsa a kanam deilhen atin Israel tin amin sah in. Chuchun adang khat chu ahile, vannoi kisem til a pat a kalunga kakoi, vannoi kapeh kathu, Bible a kasut lou, kanam deilhen khat aumin. Chu lhagao a Israel nanghon nam mite nahiuve ti. Tuni khoin gel leu chun, ipi dinga i umna jouse uva mi neithet a imu dau ham nahet thei uvam? Ichonset nau jong umlou pi chu. Manipur a ho hi, agilou in ichonse uvin gal ikibol den tai, ichan diuva lom ahi itiu jongle hi khat nante. Nagaland a Kuki chate vang aphat apha u ahi. Agam mite dinguva thilpha ngen agel u ahi. Thilse jong agel thei pouvin, namlen jong hi pouvin, sang 20 ham 30 ham bou hiuvin, amaho dinga kichat thei nam jong hilou ahi. Ijeh tia amahon vet dan a nei uva, threat dan a mu thei u ham. Thil kidang ahi. Ajeh chu, a performance u ivet uva ahile, police a jong DGP, IAS jong in anei u, chuteng le lekha them abol thei talent tamtah jong eipeh u chu. Hiche ho hi, board exam ho jong khu Nagaland kache phat result out phat le ken, eimi jat um ding ham topper ti ho jong kavet ji chu. Ana jao ji peh hi chu. Nam lhomcha vang engineer, medical a jong jao ji uva. Amaho bol thei lou, sports langa jong theba them kit u. Na. Pathen in chihna bol theina eipeh u chu. Chi neocha cha ho jeh jong hintin, athupi pen a chu, ibol khel bol dih jeh ahipoi, Pathen nam deilhen ahi jeh uva, hotna ichan u ahi. Hiche chu, Jews mite, Israel mite, miten anoise nau thuchang kimang chu anti-Semitism kiti ahi. Hitler in, hiche hi, German gam a jong chu nam lhomcha ahi vang uva chu business jouse atoh uva, sum le pai ana hao uva, scientist tampi ahung kisepdoh phat uva hi German hi kicha a, Aryan supremacy kiti, Aryan ati phat teng le German chi, German ho khu Aryans mi kiti ahiuvin, amaho hi Aryan thisan hi Thil dang toh meh thei poi, hiche hi vannoi a len penpen hisah diu ahi tia mite hin til a. Achu, First World War a gal lel nau chu Juda mite, Jews mite chu angoh uva. Ima hoise lou, nam lhomcha chu asuhgenthei uva. Mi lakh 60 lang atha u ahi. Ama keu seh na thai pon, Poland gam a jong, Russia gam a jong, mun tina Spain a jong, Jews kiti pot pot chu min ana mu dan atha u ahi. Ipi jeh ham? Na, amaho vang Pathen lung ana to lou jeh uva, gotna ana to ban uva, athupi pen a chu Pathen nam deidan ahi nau ahi. Ichan hoilai mun a um jong le Pathen chihna bol theina pe uve. Manipur a jong, thinglhang mi ho bou hi pouvin, ijat dang chen khompi toh ivet kah ahile, talent, sports sen lang thil dang dang a jong, Meitei ho noi tah a, Meitei ho ban tah a bol theina lang a hi, kisim le hin. Eiho hi kit u hi, Pathen talent eipeh u hi. Hiche chungchon a hi Pathen in tuni kho hin, ahung phong tan, leiset kasem til a pat a tuni nikho hi kana musah ahi. Kei a dinga ka leiset sem til toh tuni kho hi kibang ahi. Na, 1,000 year is like 1 year for me, 1 day for me. Na, First Peter bung 2 chang 8 a Pathen in asei. Psalm number 90 chang 2 a jong asei hi. Chuchu hin sopite ho, mi maimai hi pouve, ngol khon khon thei hi pouve, Pathen lhagao in eihung vil u hi, mo tai tom tom thei poi tina ahi. Na, hijeh hin a proof chu thil dang ahipoi, mi ja in hazard ibol uva isugenthei got vang uva tuni chan geiya Pathen jal a idin jou ahi. Eima ho ikivet a le imacha inei lou ahi, hiche maimai jong chu lunggel thei hon gel le chun ipi jeh ham tia khol thuh lou thei lou ahi. Na, hijeh chun sopite ho, Pathen nam dei lhen jeh uva muntina hotna ihung kinei a, mabana jong um bebe nalai ding, Pathen kouna hijeh a mi hon eihet ding u, eisugenthei ding u. Pathen kouna, Pathen hung vilna hi ihet them teng ule bou kinga ding ahi. Ilou chalchan uva igenthei nau kibe ding ahi ti sumil pou te, ka nam mite ho. Hijeh chun sopite ho, tuni kho in thilsoh dang a kidang kit khat chu ipi ham tile, kei le kaloi hon pasal 100 val in sam kakihoi uvin. Tuni kho Mordecai hung sese hung ding uvo Pakai min in, lungset tah in. Kuki Zo Mordecai kati u ahi na. Nalukhu lak dou vo. Kei la senior pen, chilanga jong, Minthang, Kakai, na. Chi hi he u, AK kati uvin. U Khai jong. Ahan pen he, upa pung lou ham. Oh. Mangcha la le. Damlouna, Mordecai khat jong damlouna, tou ta vo le, kakipah e. Amo ti jong khut beng u te. Eihon public movement iti uvin, jat jat isei uvin, athu in isei jiuvin, mu thei di behseh jong aum poi na. Tuni kho idinmun u hi gel leu chun sopite ho, koi chu normal hiuva, koi chu abnormal hiu ham ti hi kadoh nom na hiu chu. Ima ban u hi future umlou chu mem ka nam mite ho. Na, mi hon mi a jong eisim talou. Kum 2 le akeh val jen ikikhen nunga jong, chengkhom taute tia loi le pai in jong phone eibol lou chu mem. Koi ham? Phai sunga um hon nangho ngailut tah a nahin houpiu um hi ve ta. Min navet nom talou piu chu. Na, itha chai got u, itha chai jou lou mana. Tua hi, hitia i um maimai u hipin, namphu a government in eichen khomsah dinga lunggel a um jing nalai chu. Achu atile iti fight diu ham? Public movement ahilou ahile WhatsApp dunga isei phat teng le, akong na chat theilou pan jong thalmat a kap thei thei kap ding bou isei u chu. Na, kipat ding, gal, pulpit a thusei ho jeng jong in jong, gal sat lou chun hoiya gam tum amu di ham tia pulpit a sei jong i um u. Ati ahile, ipi bol diu tam sopite ho? I um maimai diu ham, hitia hi i ngah ngah uva i chimsah ding u le hin, phai a cheng ho toh chun government in i chen khomsah kit uva, mi hon, minai macha i tiu chu i pom jeng diu ham? Gel uvo sopite ho. Gel mong mong uvin. Tuni kho in ka sam asao tan, ken jong asao cheh cheh tan. Ka sial jou tapon, damlou ka vet a, hospital ward ka che jongle, adinga dou lamlou pan lim eikap ji ka het ji ta chu. Ka che jongle, ka nunga kihou jiu, doctor pa sam asao ta e, tiu va na. Kon khat lou lou chu na kilom mo ta ve, tiu. Kon khat lou chun film star toh na kiloi tiu. Ka jinun vang, tu ka bazar a ka pui talou ding, tiu. Chuchu ka ja nom pen ahi. Na, bazar kai ka tha se hi. Chuchu hin. Tuni kha hi, topna nai bol ten, WhatsApp dunga jong chun comment jat jat in, Doctor Hegin sam sao ipi ipi ham na sei uvin na. Pasal nahile nakigel diu sopite ho. Nampi a dinga ipi nabol am? Nampi chana nangailut am? Ken tuni khon mi tha ngai tapoi kati ahi. Meitei te nei sugenthei u khu. Eiho, UT delna galsat ihilou chu me. UT le separate administration iti uva ahile galsat tua kipan bep hi bou chu. Gal khat chu Pathen in eichaipeh tau chu, Pathen Meitei ho amansah a, amaho kona eilhe khen u chu. Hiche galsatna dinga ahahsa pen hi bou chu. Akum a ja ja ichen khompi ho toh, kihung kikhen theng kiti chu, Kuki len na del del u chu chi hi bou chu. Naicha khat hi bou chu. Naicha khat hi bou chu. Ahahsa chu Pathen in eibol chaisau tau chu. Meichang man di jouse jong iman u ta chu. Hoitah iman uva, meichang jouse jong Pathen in eimanpi uva, idoi doi nalai u kha uva. Gal lai tah a. Kaloi ho, Meitei ho toh la kihoupi thei talou na. Pangal ho le, Marwari ho kahoupi a, ipi ipi thu sei uvam ati le. Chadon na jong kihou jiu, Meitei te hi sharpshooter ngen ahiuve. Kuki te hi sharpshooter ngen ahiuve. Adoi doi nau a kha thei ati chu. I meithal u amangcha um hi chu me. Na. Hijeh a hi, ihi kihinsona ding uva, gal idou ahi na, idou jou chu Pathen jal a. Tua hi galsat ipat diu chu, galsat hi chi chom chom um chu um em. Spiritual war um a, physical war um hi chu. Tu modern khang a hi, eiho loi in thal idop uva, mi thauvai jong ithi uva, phachom diu um talou pi chu. India dinga population, vimset population tam jong kasei jing in na, eiho jouse kichai jongle Indian khosa nai sai lou bou chu. Sepai jong, eiho um jouse kigom sanga le soma tam jo sepai mai mai jong thal choi nei uve. Hijeh chu galkap dinga kitil ti chu ipi bol nau ham na. I galsat ni diu Pathen chilai mun ahi ti le kicheh sel chu. Ahahsa cheng kikhendohna i kikhendoh pat uva chu, abana chu official recognition bou ngai chu, official recognition kiti chu lungthim a hung kipan doh di bou chu me. Pharaoh lungtah pa chu Pathen asuhnem a ahile che tauvin, tujan mama in chiuvin nei dalha uvin kathi gam diu ahi ti chu la. Pharaoh lunga, lung sutoh pa chu Pathen, eiho Pathen hi chu me. Hijeh chun toksa jong jao jing lamkai khat toh jong sot thim kakihouvin, tumasang lang chun. Ipi ham na plan ati ahile kikhen theng tauvin buffer zone hiche hi phatah a ikilhen tu uva ahile, phat khat teng le Government of India hon lungsetna imu uva ahile, chuphat le hung kikhel uva eipeh diu khu eiho dinga inga diu chi chu hi e galsat khoh khoh angai poi eiti peh chu. Achuti ahile itiba lunghei ding mong mong a chu namu uvam milim hote chun. Tuni chan gei a eiho dinga thilpha gel lou bia ithi chai ding khohsa lou khop hela lunggel nei a kilang holoi chun. Eiho ding lunggel ahin gel ding amachamin gel pouvin te sopite ho. Alungthima natong khat aum ngai e, aseipeh aum ngai e, hiche chu Pathen ahi. Hiche aum theina dinga chu ipi bol diu ham, Pathen lung ito ngai so na. Pathen thupeh chu ipi ham na, Samuel bung 22 na jong kisei chu la. Obedience is better than sacrifice. Kihambol sanga Pathen thusei chu itobangin simple jongle ijui u chu pha hi chu me. Tunia ibol hi Pathen sei ijui u ahi e. Simple tah Pathen tao khom uvin, nicheh na tiu hi ibol jing u, ibol phau ve. Hijeh hin sopite ho, tuni khon kasam kahoisau hi, kabol thei sun ahi, Pathen in lunggil a eipeh chu kapohdoh ahin, kagol kapai hon jong hiche chu ahet uva, nam ngailutna jal a ipohnat nau seriousness vetsahna kabol ahi. Public movement kiti hi hiche hi kati hi ken vang. Nam ingailu tahtah hile nopnop a imu uva WhatsApp a isei sei uva chu ima kana lou ding ahi. Miten eivet teng le hiche hi ho hi peh thei mong mong ahi, ati uva ahile vang eipeh diu ahi. Henge, nati tahtah uva ahile thal chol soh kei un tin kabutin pasal jouse pang ute, itiu le mihon chu vang a serious ahin ti khat nauvin te. Hiche bol uva ahile lolhinna di guarantee jong um deh pon, thina vang chu alou thei lou. Mi jong thi ding, ei jong ithi diu. Achaina chu mi gilou te chu ihi thotho mai thei hi. Hichan geiya min eisugenthei nunga seibe ding um talou chu. Kacheng thei ta mong mong pouve tia vannoi miho imusah thei uva ahile. Hiche chun mi a lung ahin soh kha ding ahi bouve. Sopite ho, tuni kho hin athu maimai seilou a, ipi ham nabol. Tuni kho hin nop hin hina normal gal masang um chan na um ahile, na um jom a na lunggel na khel lou ahile, nabol khel ahi. Hiche chu nang chu very funny person joh nahi. Hijeh chun, kaloipa MCS khat in jong aseiyin, Ogin, chilai a naga din din khun, naboi ding ahi future teng le, nachalo mi nave tai. DC office a tou khat in. Nathusei ho jong ave in, natohna jong, na service jong boi thei ding ahi eiti chu. Henge, kahe e, kahe mama e. Hijongle, Tuni khoa hi kathip behbeh a kaum a, seiyin Pathen in seiyin di tia dingin atia din kabol lou ahile kei dinga hin lo umpoi, asoh soh soh hen kati peh hi. Henge. No pain, no gain. No sacrifice, no achievement. Tuni khoa ima boldoh ding golou a, na um ngai ngai na um a, mi natoh bou nasei a. Dem di bou nahol ahile vang sopite, sopipa nang vang napen lou umlou ahi. MCS khat mama jong chun asei kha, asei kit in, lhani lhathum masang chun, kum khat masang bon ahitai. Doctor Hegin tabang in SA hi kingolpi henlang, kidei soh kei henlang pasal jousen ama tabang in lunggel kinei le SA hi sot a imu diu tai ati chu. Achuti ahile kei bouseh SA dei kahi ham, ken vang kadei tahtah e. Nangin ichan gei a nadei tahtah u ham pasal jousen jong kigel uvin. Tuni kho hin tampi kahoupi ahile, kimu ponte natiuvin, business nakibol tauvin, hospital sum le pai nakihol uvin. Maban khankho ding nagel uvin, business bou nagel tampi nalhadai tauve. Achuti ahile, sohchate tia seiho toh chun chengkhom dinga ready nahiu hinam? Nanop mong mong diu nam, sum ijat nei leng chule chun, mihon nachate chu, mihem a mu lou diu chu nathoh ngam ding hinam? Ken vang kathoh thei lou chu. Hinlou umlou ding hi, chapang ho kave in tu jingkah in jong kholai kavah in. Chapang ho khankho ding kavet ahile, kalai na hi. Separate administration imu lou uva ahile, hinlou umlou hi amaho dinga. Koima nalungset lou diu, mi asim lou diu. Upai umlou hi chu mem. Hijeh a hi Pathen in hung vil uvin, tuni chan gei din jong hi miracle seiyin, athu in jong kasei tan, sutho in jong, talk show a jong kasei chai tan. Sopite ho, kakipah e nangho jouse jal in. Nangho jouse jal in Pathen min kathangvah e. Ajeh chu, Pathen boina eiho eipeh diu chu. Tuni chan eidin dousah pan eipeh diu hi. Alung ihol diu hi. Sopite ho. Tuni kho in kahin doh nom e. Separate administration mu dinga ipi kikhelna nanei am? Nangma personal level a question kabol nahi. Lamkai ho bol ding thu hoitah tah nasei uva chu pha hinam? Nang la nakipan doh pon. Nang level a ipi ham nabol? Bol ding nahet lou ham? Nabol nom lou ham? Nakihet mosah ham? Ahilou le agilou mong mong nahi ham, athise mong mong nahi ham ti hi. Kuki Zo pasal jouse Pakai mina chilai muna question kadoh nahiuve. Tunin vang Pathen chiva eihung vil pau in nampi hi katundoh ding ahi. Katundoh tokah a kavilna kangah lou ding ahi ti Pathen min in thangvah uve. Ahivanga free a itundoh lou diu hi chu mem. Pathen in akamcheng in ima jouse eiseipeh tauve. Chiva sei chu nangho hung kisutheng uvin, nagamsung sutheng uvin ati chu. Nagamsung sutheng uvin, nangho hung kisutheng uvin ti ahile, eihon number 4 toh heroin toh WI bou ilunga igel u chu. Eiho individual level a jong ikisuhtheng u ngai e. Tuni kho in, neh le don a jong itheng u ngai e. Nam nangui lut ahile, poison neh nangol ding ahi. Khaini dum mom kiti hi poison ahi kiti hi mun danga kisei lou pi chu mem, chilai a kisei hi bou chu. Pathen in eiseisah hi adei poi. Tahsan jong aphapoi, lhagao jong poi, economy dingin jong aphapoi. Vaichatna lhutsah hi. Ilungthim jong atheng thei poi, khaini mom ho. Pathen atheng ding eidei uve. Chilai nahung a natao ahile, Pathen hatna napeh ding ahi. Nalhahsam jouse chiva hung kitao le chu. Nachanga jong nahung tao thei hi, 24/7 open ahi. Kihambol in chuchu nga in. Kuki Zo chaten. Khatna. Anina na in vel sutheng in, tuni kho in. Chengkon lah jong town sunga hin Zomi colony, ichi sua ahile open defecation na. Khangtou lheh sum nei lheh ahivanga western toilet kibol lou tampi um nalai u jachat um ta hi chu. Tui hung kang ta, namse kipan jeng, ivadung nei ho jong nen boh nai mo pai jong bing jeng, sel Phailen bazar koma kachiuvin tua hi full kit hita chu. Tukum bula jong chu lekha kapeh a nen pe tapou te, pai tapou te, tia insona le VA ho kahop peh chu. Ka insah ka inlhang hon jong, pamche jong chu direct a, school nasan in jong pamche na direct a nala koisah u chu. Chong jong chu, a in in a kachia, bolpou te aphapoi katia. Tua hi, ka insah, ka inlhang jousen jong, atamjo in western toilet aman pan u ahi chu. Kikhelna koi in ikhel diu ham na, SA tiu chu ilunggel uva ichondan uva jong ivetsah u ngai chu mem. Iki ready u ngai hi chu. Pathen phattheiboh ichan diu va jong, neh le don jong isuhtheng u ngai hi. Kei jong kalhahsamna tampi um e, kalhinlelna, kakihambol e. Sopite ho, kei kalhing e katina hipon, serious ute. Serious ute. Pathen hung vilnau jong serious in la jom hite. Pathen eitun teitei ding chu teng le. Homework um ahi, hiche jeh a kikhongai sot bou. Igenthei u hi eiho, ilou chal jeh uva genthei sot maimai hiuve. Pathen in ijakai abol thei e. Kanam mite, kahin temna hiuve. Chilai a hung tao jing ho, nangho jal a Pathen in inam atun ding uve. Nangho jal a chibai taona jal uva inam abit maimai hi bouve. Pakai mina kasei hi. Sopite ho, tuni kho in. Chuchu, achaina dingin local thu kaseina ahin. Tulai thusoh iheuvin, YouTube iveuvin, smartphone ineiyuvin. Pathen lhagao vilna hi, smartphone um masanga mun khat a, gamlapi a um a min ahin sei thei son ahi ahile vang chu. Inop le donda thei a, inop le ahi ahipoi inop nop sei thei hitan. Pathen lhagao amatah in chilai hung a, ahung vil a, athuphon pet a jong, live a vet thei, khonung jong le vet thei. Pathen a kona hi kichehsel, Reverend Doctor Seibon jong aseiyin, Pathen in akikoppi theilou character tampi ume, keima Alpha le Omega kahi e, vannoi leiset sem kahi e, keima Pathen khat seh kahi, hatchungnung Pathen kahi, hingjing kahi kiti ho hi Satan in asei theilou ahi. Chujouse live a hin sei a, eima bil tah a ijao chu kisei son hilou pi chu mem. Sopite ho, akah le akah lou lou a isei nana u hi. Iti chu ba Pathen phatthei boh diu ham. Hiche vai suma hile, nanam u hi, kanop le katundoh jeng thei hin, hijongle tuna dinmun uvin natungdoh u leng, nachon ngai ngai nachon ding u, nabol ngai ngai nabol ding u, chijeh a kakhongai ahi ti chu. Ithugu jouse u kisum in chu, kasim seh le kahet be, kahet be chu, kei, chi compiler kahi vang a hi, kasim chim theilou chu, kahet seng lou pi chu. Kangah thei jilou chu kasim teng le na, i future diu chu va um e kati chu, talk show jong kasei chu, lekha them ijat in research nabol uva nasim u hitam. Nam nangailut tahtah u le chi hi bouve. Sopite ho. Hijeh hin, ikingolsah lai sin uva maban nahi chu, itobang i change them in chingin, sum le pai nei long jeh chun, namaban u chu, minai macha hi chu, sohchate nahung kiti diu chu, natu nachate u chi diu hi, Pathen nomlou hi chu mem. Pathen nomlou jeh a chi va hi, amatah ahung kipan a, eitundoh nom ahi chu. Chi chu ipai diu ham. Sopite ho, tuni kho in, comment ho kave in, khat chun, chilai a, amin jong kaphah nom pon, ima jong kasei nom pon, anop nop sei u hen. Kei jong eikimin phah in YouTube a nasatah in eikisei hile, kilom in ipi sei ham jong kahepon, ka inkote na pan alheh jeng uvin. Keiho inko WhatsApp group a hin sei uvin, namin naho naho hi tho jou jou hitapoi, kium thim beh tan, tou thim thim tan katho jou tapouve ti chu. Ken jong ipi lom lom chu asei nange, kakipah e, vangam a kalom man dia suhpung ahi bouve kati sa. Hijeh a chu, a video link chu hin thot uvin kaga hon ahile, athusei diu chu kahet sa jeh chun kangai nom pon, a-o mong mong jong chu lhagao o hilou jeh chun kangai thei tapon. Kabil a thol pon, o mong mong chu lhagao thu chu na ngailutna o chu kihe chu o na le. Pathen a kona ngailutna o hi mitcho in jong hethei. There is a language that everyone understand kiti chu leiset a hi. Na, The Alchemist in asutna ho. Language kiti hi. Pao khat hi, mi jousen athokhom thei pao khat aumin, chuchu ngailutna pao ahi ti chu. Akihet theilou na. Mi navet dan a jong nalungset lungset lou, invisible language khat um chu na. Hijeh a chu, pao dan, cha dan, ham dan jeng a jong chu, koi chu ngailutna a thu kisei ham ti chu kihe chen ahin. Kangai deh pon, hijongle. Kasei chu ipi ham. Comment chu kasim in ahile, tampi hon. Masang kana hetchen lou, nang nahin seichen a phat in kahin hetchen tai, ati jong aumin. WhatsApp a jong ipi ham ahin thot jiuvin. Hiti khat ti, chi, hao kimanchah jeh khun. Chilai mun a kathanopna jong a down tai, hichepa thusei chu khu thusei jeh in, ti ho jong. Comment a hungin, sopite ho. Kasei nom chu ipi ham. Sopite ho, chu jouse Pathen phal a um ahi. Chilai a um hi, chilai mun a thupi pen hi ipi ham ti nakidoh u ngai hi. Khatnu chu kadong in, chilai a hi koi thupi pen a nagel ham, abang kom le evangelist nu thusei dan ahilou ahile, lhagao boh ho kimanchah dan, complain le khat them tah khat chun nahin bol tai nahile. Kei chilai mun a um kachena jeh khu thil dang nahi pon, thil dang athupi pen in kagel pon, ahung vilpa khu koi hi kahetchen jeh a kache ji hi. Adang jouse khu abul hin koima umpoi na. Lhagao gilou ho jong aphalou ngen, anop adau va Pathen ahin. Angkan choma hin sol u, thupi lou. Na akiman ho jong, Pathen a kona thaneina ipeh u exercise kibol, thupi pen hilou. Athupi pen chu, chilai mun a ihung vil pau. Pathen mong mong hi kicheh tah a kahetchen chu athupi pen ahi. Hijeh a chu chilai mun a kahung ji hi kati ahi. Hijeh a chu, tuni kho a, mi thusei jeh ham, hichea kei thusei jeh ham, kei jong lhahsamna dim kahi jeh chun, neivet uleh, kalhahsamna ngen mu jong na um maithei u na. Okay, kei kading kaphai tia kadin hilou chu. Chijeh a nalhahsam ahile, nang mo ahi. Ajeh chu, hichea hung vilpa hi, thuphong hi kei kahilou chu. Chulai muna taona, tao jom jing un tipa hi kei kahilou chu. Evangelist teni jong hilou, Pu PS jong hilou. Reverend le Doctor ho, Pastor ho, hichea ho jong hilou chu. Hichea hung vil jing, aphat phat hung vil, eingailu Pathen chun eihung seipeh u thu chu kijui ahi. Tuni kho in kathu ho niseh a, miho tompan ho hi kagel ahile, tuni kho houin jong hi kidim hih hen lang lhom tale kilou kasa chu. Na, athu ngai ho, alunglhah dai ho le apohnat dan ho kamu ahile. Hinla tuni kho kahung ahile, aphat pung 12 le minute 10 vel a kahung lhun chu dim jeng kalutna jong kahet talou pi chu la. Pathen loupi hen. Mi khat chun aseiyin, chulai muna niseh a kache jing ahi, nikhat tou boina jeh a kache lou kom le katouna mun ong ding ham kati le, YouTube kave le katouna mun lang jong mi aumin adim dim jing e, akidang e. Kei umlou jeh a lhasam ding ham kati le, kei umlouna ahung huhbit ding jong ana um pai pai jing in akidang mong mong e ti chu. Tuni ni 823 ni hita chu na. 823 days of unceasing prayer. Tanti neilou a tao ding kiti Bible a um kisun, ijui lou hi bou chu. Tanti neilou a tao ding kiti imut phat jongle tao ding, bui neh puma tao ding jong hi deh lou na. Aphat cha pat kisem a ngalou a kitao khu tanti neilou a tao ahi. Daniel jong chu nikhat a thum vei vei in atao e. Pathen thupeh nei ho tanti neilou in nampi niseh in itao uve. Koima nam in abol kha lou ahi. Hiche lai mun dem thei. Taona mun dem thei kiti e, chulai mun a taona mun kibolna Bible toh kitoh boi thei thei ho vang chu seibe ding umlou hi jeng ahi na. Christian hinkho a thupi pen chu taona hi bou chu o. Taona kiti chu Pathen eingailupa toh kihouna hi a, itao jou lou le kilhu ji hi a na. Tao jing hi jeh uva inamu jong ding jing hi chu mem. Hiche chu Bible toh kitoh boi ti lang chu Bible vang hi ajat chom chom me tina hi ding ahi. First Thessalonians bung 5 chang 17 a kicheh sel a kisei chu na, pray without ceasing, tanti neilou in taovin. Sopite ho kakipah uve, nangho jal in kakhut kabeh nom e. Ajeh chu min ijat sei jongle nangho chuan tuni kho hung teitei ho lhensil hiu chu. Litmus test kati hi. Pathen aumsah hi, hichea pengpeng ho jong khu a future vang chu tijat um hi chu. Aphat alhun phat le bolmo hel hi ding ahi e. A-eu thei lai chu eu diu hi, ahivang a eu ding chu ibola phal a, phalpeh hiu ham tile nang le kei tahsan test na dinga Pathen in abol hi bou chu. Kavilna hi ichan gei kum ni val kahung vil a hi ichan gei koi chu atah hi a koi chu lhem ham. Pathen in kahin lhenchil ding ahi ati chu. Aseisa chu abol hi bou chu. Na, tuni kho chulai mun hi mi in ibola dem thei ham, ibola evangelist nu hi min hou thei a, hou mo a, hou ham. Iti uva, nang le kei kon ibola isugenthei uva, eidem dem uva, ilungnat nat ding abol u ham iti ahile na. Haiphung toh ikitekah u hi chu. Haiphung hi, aga umlou chu koiman ase ngailou hi chu. Na, haiphung aga a, aga keu hilou, aga a min atui dehset khu kise nom chu, athu ho koiman ase nom lou pi chu. Iga u atui jeh a mi ho engse a anse u hi bou chu. O. Ilungneo lou diu ahi, sopite ho. Hijeh in jong Pathen min ithangvah uve. Nangho lunglhadai hih uvin, kami manchah kalhau chunga jong atin, tengle Pathen in asei chu ipi ham. Nanam sung uva keima, nanam sung u keiman kalhenchil ding, atah le alhem, changse le changtah, keiman kasepchil ding. Hichea chu atah ho le keiman katun ho bou kitung ding ahi bouve. Ajeh chu keiman kasepchil ding ahi. Sopite ho, sepchil kiti hi English a umlou pi chu o. Thuchang khat a, ipau hi gilagil chu o. Lhendoh kiti vang um a na. Lhendoh chu tum tampi tah ho hiu ahivanga. Tua min song ahin sei uva, khuti khati hin sei uva. Na. Gal lai chu koima pao ngamlou chu ajeh chu. Chilai a lhung chu chilai hung kilhut chet chet. Ana sa jong chiva hung, galjam ho jong chiva hung, iti kidem ding ham. President rule ngai hung dam phat uva chu, hung kitil til a hi tua hi hung eudoh u chu o. Na, normal tabang hung phat uva, phat hi an vettoh u hi chu. Chuchu ibola Pathen phatsah um hi chu, Pathen keiman kahe nai ti chu hi toupeh hi bou chu. Pathen in vantil gilou ho jong aman thei, thilha ho jong amang thei, amang thei poi kiti khu, hoilai Bible a um ham kahe lou chu. Saul lhempa jong chu Pathen a kon vantil gilou ati chu me, lhagao gilou ati hi chu. Na. Zedekiah le mi 400 themgao ho, Ahab anga thusei dinga galhem lha ho loi jong chu, lhem lha jong chu vantil gilou. Chuteng le Job jong chu titima hi, Pathen phal nangin akilah u hi chu meng. Achi le Bible toh kitoh poi tin asei thei hon. Kihil ngol ngol pou te na le. Hichea chu, lhenchil a um tuni khoa lhenchil, lhendoh lah a jong kilhenchil seh chu na. Chang jong khu, chang i den niu le tuni chang lah lai tah in sei u tin na. Chang i den phat u le khat in kisa da khat in tia hi kiu a asi lengdoh doh chu na. Asi lengdoh chu, atheng tai tia kipua, in i lhun phat teng le kipho a. Hung kihe a, kilhengchil kit. Chu khu lhenchil step ni na hi chu. Lhenchil kiti chu tuni khoa hung ho. Min jat sei jong le. Ding na ana ho loi hi lhenchil hi ve. Chu ho tah tah chu. Pathen in chilai hung ho, a dingin phatthei boh promise tampi bon va ding pe jong le. Athon ni gei a tho ho chun lo. Prize tah tah chu i san diu hi. Lunglhadai pou te sopi teu. I bol diu ve, i bol phau ve. I pass u ve. Pathen min in thangvah u ve. Ka lhenna mun hi keiman ka vantil te ka ngahsah a. Koi hile hiche lai mun hung tapou chu alungthim a kipah ding. Kei a kon tahbeh ahi ti photchetna a ka lhenna mun a hung ho. Vannoi mi in anei theilou kipana anei a. Van miten keima eivahchoi banga nanghon jong neivahchoi thei diu ahi. Hiche kipana chu vannoi midang in anei thei pon. Alungkham abeidong ho jouse hung un. Kei a kon in hin tui don uvin. Keiman ka lhenna mun le ka kouna mun a hin hung kilah uvin. Hiche tui chu don uvin lang. Kang ponte atonsot a long jing ding hiche hin tui ahi bouve. April 23, 2024 a Pathen eiseipeh u ahi. Hichea chu ka lhenchil ding neiuve jong eiti thau ahi. Tua ka sei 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 chu hiche nikho a phondoh thuchang ahi. Sopite ho. Ka lunggin, ka lungdon ni le chilai ka lhang ngai in, ka natoh ka overstress phat. Chilai ka hung lheilut jin ka changseh jong ka hung tao jin ka lungmonna ka kinei. Tichun ka kile ji e sopite ho. Chilai tao man hih jongleng ka phat ong kah chi ka lhang ngai ji chu. Ajeh chu chilai hi vantil te cheng hi chu mem. Chang leng ken ka feel e. Na het lou hi sopite ho na lungthim a hi lhagao gilou in na bop jiu chu mem. Pathen cha hi nunga jong. Pohgih pohsah u, lunggimna eipeh u, stress ho jouse, chivai lhunai tao chu. Vantil hon anodoh bang jing chu mem. Ka lodoh ji chu mem, ka lodoh ji hi. Chilai thil hai lodoh tavang ahi lhagao gilou hin. Eiha bop ji tho hi sopite ho. Hiche Pathen asei e. Chilai mun ka lhen e. Chilai hung uvin ati chu. Evangelist teni hung kitaosah uvin ati khel khel pon. Na ngaichat uvin nataosah thei u. Ahivang nacham a jong chua Pathen henga halna hatna kipana nahung kilah thei tina hi chu. Pathen in alhendoh chilai mun ahin, vantil te ka ngahsah ati chu, chilai lhagao gilou ho aphachen ding ahin sei jiu, eiho imu thei lou pi chu la. Koi ham o Pathen mukha. Na khun tung vo. Aumpoi, Bible in asei e, John chapter 1 verse 18. Gospel John bung 1 chang 18 na chu, Pathen koiman amukha poi. Hijongle, Pathen Christa vang imu uvin, ama chu, ama Pathen toh kinaicha a hingkhom lhon ahi ati chu, ama chun kinaicha ahi tia John in asei chu. Na, Pathen in jong kei eimu chun Pa amu e, Jesun asei chu. Na, ahivanga chu, ama chu Pathen ahi ti aseina ahi chu. Sopite ho, Pathen koima mukha pon, hijongle, mu theilou, akimuto thei hon asei jiu chu vantil aume na, proof hi chu la. Chua hin, sopite ho, February 21 a jong chu Pathen tia asei hi chu. Nangho atahsan ho jeh a keiman nanampiu kahuhdoh a, katundoh kit ding ahi bouve. Ajeh chu keiman kami Israel te chu amipa kavet a kalhen ahipon, apu apau Abraham chonphatna le kitahna jal a kalhen ahi bouve. Hiche banga nangho nam mite jong nangho atahsan ho jal a nanampiu kasuhdam a katundoh kit ding ahi bouve. Amen. Iloupiu chu mem. Reverend Doctor Seiboi jong asei jing e na, Abraham toh tekah ahiuve. Hilou ham, Pastor? Nang le kei jong Abraham tobanga Pathen in qualify eibol u chu mem. Kineosah ahin lang lunglhadai hih beh ute sopite ho. I value le na len hi chu. Jan hin Reverend Seiboi ho toh, Ivan ho toh katoukhom uvin, kakihoulim un thil chom chom kasei un hile. Mary Martha chu kahin seidoh uvin na. Hiche laiya tao sese hi Mary tobang hiu chu. Na, Pathen thu gelkhoh. Na, adang ho chun galkap loi, galsat loi, toksa chi loi, Martha natoh toh chu. Pathen, Jesu, Pathen serve abol soh kei u hi chu. Ahivanga chilai mitlhi puma Pathen thu ngaiya kineosah tao ho hi Jesun angaisang lheh jeng e. Na, hijeh hin Pathen min in thangvah uve. Hijeh a chu keiman kangailutna a, tunia kangailutna jal a kakounau hiche nikho le phat kavilna diu kana gontohsa ho hi vannoi a dinga kapeh kathu a keiman kana pansah lou ahi e ati. Sopite ho, Bible a kimu lou chu, Bible a um lou chu katahsan pouve ti ho loi chun china kigeldoh ngai hi chu. Pathen in Bible a kakoi poi ati hi chu mem. Sopite ho, hijeh chun, tuni khoa ibol u hi thil dang ahipoi. Matthew bung 7 chang 13 apat 16 chan. Bible choi um le nei simpeh uvo, lungset tah in. Matthew bung 7 chang 31 a kona, 13 a kona 16 chan. Matthew bung 7. Keiman hin sim inge. Kotjim a lut un, ajeh chu manna lam chu akot len tah ahin, alampi alen in mi tamtah hichea chun alut ui. Hinna lampi chu akot jong akichin, alampi ahah in, hijeh chun alut a mi lhomcha ahiuve. Na, keiho insung group a jong chun kasei in, hung doh tan, hung doh tan eiti jiuve nahi ahile ken Bible a kotjim le kotlen kisei khu tulai tah idinmun u ahi bouve. Chilai mun a hin nangho loi jouse jong khaini in ngol um lang hung in, khaini nangol jou lou jeh uva nahung lou u. Khaini nangol jou, ka insung mite kaseina hi, nangho kaseina hipoi. Ka insung mite khu kabolcha ji chu na. Masanga khaini mom lou ngen kana hiuvin kasopi lou chun, ni le thum in khu nan kimom doh uvin kalung adong lheh jengin hoiya ki, aji nei jou uvin. Akidang e. Chi hin ngol uvin lang hung uvin, ti hi, kisutheng uvin, ti hi Pathen thupeh ahi e, ajui ahah e. Kihambol a kichi hamham ahi e. Kati pen chi chu kotjim ahi e. Tuni kho in, GMFDI hung ding hi thil bai ahipoi, officer khat dinga jong chi va tola hung tou di chu thil bai ahipoi. Mun dang a iche le, houin hoa, ahoi lailai, anom lailai kitousah chu. O, pulpit ho jong, jong kikai jina, chilai a vang, hoi ana tou koima na don lou pi chu. Na hung a cheng na chan le na vang pha, achuti lou le amai langa na tou di. Na, thil bai ahipoi, koi nahi jong na hung kidong ponte, nang le Pathen kikah kotjim ahi, ju le sa, neh lou ding, hinkho theng man ding hi Pathen thupeh kisei jing ahi. Tuni kho a hi, kahechen tai, kapulha tai, ti ho loi jong khu, kahinkho kakholpeh ahile, khaini mom ngol jou lou ho nahiu chu. Chuchu pastor hon apho lou piu chu me, pastor hon khaini ngol uvin khatvei nivei sei uva, ama le Pathen kikah tia na dalhah thu thu hi chu me. Timothy khun, Paul in chuti dinga phal lou pi chu, pho dinga lom hon apho di tia chapang chai jong le chun, na chapan na min na noise hi nati hi chu me. Eiho kiphoh ngam lou piu va, soma khat na piu va, hile aphai ta chu. Vangam na kai na kai lou, nang le Pathen kikah. Vang na kivet di lottery lucky draw na lai hi bo chu. Na, koima personal level a, jung khohsah te tulum lou pi chu mem tampi ho hi, ichen na hang piu chu. Nobi sah behseh uva na, chi chu kot len hi chu, mi tampi um uva, mi sei sei ibol uva, eile, Bible jong sim behseh lou ding, hichi kho nikho tha kon ute, hichi ti ute, tohkhom ute, iti le pankhom, chi chu Pathen natoh a igel lhah tau chu na. I lhagao la kap kap jing, koiman la mai phalou na, agu thima, hopeless nahi, jinga thi di hile chu ipi nati di ham nahet thei lou pi chu. Hinkho iti man di ham sopite ho. Jinga thi lei dinga lhagao hinkho man ding ahi e. Tuni kho na nikho, anukhah pen hi dinga nagel ngai e. Tahsa lama iti hinkho man ding ham, kum 100 hing dinga hinkho naman ding ahi. Chine ni hi hetthem angai e, mihem khat in. Christian dinga poimo ahi. Lhagao behseh hon jong jing le thai natoh di don lou a, Pathen vahchoi choi di an ngol leu a. Inei gou chai ding. Ichate a ding ima koi lou gel a jong. Kihil jong i um thei u chu na, leiset thil eiho hi, kihol hil ngol gam tau chu, leiset thil hi poimo poi van gam di bou i tiu vala, natong lou hela, mo um um ding a i kigel kom u jong um thei chu kihil dan u hi. Hi leiset hinkho jong hi, kum 100 hing dinga, lunggel i nei ding u, lhagao hinkho hi, tuni kho hinkho, chai ni pen dan a dinga i gel ding u. Chuchu, i hinkho man ding dan hi, i kihil them u ngai sopite ho. Tuni kho a i bol a hi kigimbol ham, Pathen lhagao vilna hi, tahsan dinga jong kinepna um jeh ahi, thil jouse lhagao jong damna ding ahi e. Na, chuchu hethem ute, Luke bung 13 chang 24 na ipi sei am, Bible na choi uvam, Luke bung 13 chang 24 na ahi, tua sei bana sei hi e. Aman ajah uva, kotjima lut ding gelkhoh un ajeh chu, Kaseipeh nahiuve. Mi tampi pin lut agot diu, lut theilou diu ahiuve. Inneipu akipatdoh a, kotpi akha tengle, polama pansan kot kiuvun, Pakai, kot neihon, ti jongleu. Chun aman, nangho kahepha pouve, hoiya hung kon nahiuvem, ati ding ahi e. Sopite ho, hiche Bible chang hi jat dang hon asim ding, hiche vannoi a peh lekhabu hintin, mi jousen isim soh u chu o. Ahivanga eiho dinga application chu jat chom hiu ding ahi. Ajeh chu, hiche thupeh pa mama chun chilai muna eihung vil uva, eihung kou chu o. Na, chilai hung ho, van muna namel mel u kamel cheh e, ati ahile. Na, Bible a kisun lou thil hita chu. Bible a jong khu cross a khu ajet lang le avei langa, chonse cheh cheh tolthat mi khat cheh kikhai lhon a, ajet langa pan akisih ahile. Jesun tunia konin kei toh paradise a nacheng tai atile, ahi hi dap beh chu la na. Tia chu dan umlou pi chu. Chep atan le tanlou thu kisei lou, baptism atan le John Baptist chang ham, chang lou ham kihelou pi chu. Aneipan hinge tile anei hijeng, hijeng chu mem. Tuni khoa chilai mun a thupi dan dan hi na sopite ho, gel leu chun na, nakithal se diu bo chu. Kei jong kahet seng lou chu me gil val val in tin. Inop tha ba Bible toh kitoh poi tile seibe di umlou chu, agilna umlou di hijeng e bo chu na. Sana hi vohpi kiope bang bep seu hi di chu tia chu seiva hile. Pathen in eingailut nau hi, midang sanga eingailut joh pau kilang theilou di chu o. Eihon, Pathen in hijeh a chu. Tuni khoa chilai hung ding hi kihambol ute. Pathen in hung uvin ati uva ahile. Na Pathen a kona phattheiboh melchihna nahet nom ahile. Hung jouse kamelchih e, van muna dingin jong kamelchih tauve tia ahile. Aneipan asei chu. Na, qualification adang ipi seibe di umlou, ahivanga chilai tah hi, chi kasei jing laiya, amantoh di khat, eihe di mi um kit di chu. Nikhat chun kasei in, achuti le Pathen in chua hung ho hi, kamelchih tauve, kachenkhompi ding nahiuve, ati ahile, pengthah khelkhel ngailou ham ti question hung chu. Ka answer chu ipi ham, Pathen in eipeh answer chu. Chua hung hi thil bai hitalou chu, ijeh a kasei tah chu na, chua hung theina dinga hi, mi pengthah chacha bou hung di hi. Na, mi pengthah chacha chun. Apupa o ajah nom ding u, apupa o angal ding u hung diu chu la. Na, chilai muna ngailutna o ahung vil, i Pathen o ngailu a hung thei chu mi pengthah ahi tina ahi chu. Chuchu Pathen het jeh a chua hung jouse namel mel u kamelchih e, kei toh chengkhom ding nahi ati le chu dih jeng chu la anam det tina ahi chu mem. Keima kahung tai, kachate kangailut jeh in kalaltouna mun chungnung sangpen a konin kangailut kachate vil dingin keima kahung e ati chu la. Na, angailut achate hiu chu mem. Chua hung thei ho chu angailut kihet ho hi chu. Hijeh chun Pathen in chilai muna hung ngaikou uva, ihung khom u hi Pathen lunglhaina ahi. Kangah di tam? Nangai thei u hinam? Kaseina aban ihet diu khat aum nalai e. John bung 6 chang 67 apat 68 chan. Asim thei ding uvam? John bung 6 chang 67 apat 68 chan. John bung 6 chang 67 apat keiman hin sim inge ong, Pathen na ngai uvin. Aman aseiyin, hiche jeh a chu Pan aphalpeh, 65 apat in sim inge kati. Aman aseiyin, John bung 6 ahi, Gospel John. Aman aseiyin, hiche jeh a chu Pan aphalpeh tilou koima kahenga ahin jon theipoi, tia najah uva kasei ahi e. Hichea pat hin Jesu seijui tampi akinungle uvin, ama toh kilhon le tapouve. Hichun Jesun 12 jah a, nangho la nakinungle nomlou u ham, atile. Hiche ngai uvin sopite ho. Simon Peter in adonbut in, Pakai, koi henga kabel diu ham? Nangin tonsot hinna thu hijat neiya. Chule Pathen a hung kon athengpa chu nahi kitahsan a kiheta chu, ati e. Sopite ho, tuni khong ho kadoh nahiuve. Mi ijat in doubt nanei uvam? Kicha dotdot a hung na um nalai uvam? Kidong ute. YouTube comment kave in, tuni khon kahe chen tai. Pastor pa hangsan in hung hapan in, hat dem in dem in. Hilai mun khu ha dem dem in, hangsan in, nang bou nahi kakineppi. Na, masang kana hepon, nathusei kajah konin kahechen tai. Na, ati chu hin, oh, thank you. Thank you. Halfway kahi, na ngah lel hiuvin, pung khai phatah a che nalai diu, Pathen eipeh peh isei diu ahi na. Pathen thupina isei nalai diu ahi, topic tahtah ilut nailou chu. Acha, acha, praise the Lord. Okay, thank you. I'll do that. So, tua chu, nangho nakichat nalai u ham? Jan hi chun, Pa Reverend Seiboi, kei kalunglhai chu kasei ta chu, hiche va hi katao khom uva. Kei kahung man ji louvin, kidang tah in kei jong ka operation hi jan khang a ka operation ding kha jong chu cancel ahin, phat ong kahin in kahung lhailut jap le. Amon eina ngah u, sun nilhum a eina ngah u ahin. Pung 9 makhai, pung 11 a che ding pa chu pung 10 vel in kana lhung in ahile. Phat nom tah kamang khom uvin, tu hapta sunga dinga chilai mun kaphah patna ahi nalai in kaboi dan dan chu. Kasei uvin ahile na, Reverend Doctor Seiboi in asei tan. Kakihou uvin. Ahi, ahile. Achuti ahile. Kaga hai kasei doh chu. Kakipah behseh. Lekhabu. Kakipah e, lekhabu hi Pathen in thu hi jai seipeh tauva ipi kichat chat nalai ham anti chu. Hijeh a kamcheng a thu hijeh sei pa Christmas date 5 ati ahile, iman diu chu la, vannoi het diu, ipoh jah diu hi chu me, mati chu me. Pathen ahi kihechen ta, thupha ijat, imangai ngai diu va ihung vil tauva, ipi chu koi kichat diu ham anti chu. Kakindoh chu. Christmas thu jong chu le themkhat introductory trailer kahin sei di chu chaina le, ong, nangah tau, nal a nal chu. Hintin, kalunglhai in aman lekha in kichoi chu. Pathen in katao chu, kidang kasa abang jongle kakidoh ji chu. Iti le kei doctor khat chun, Pathen thu, Pathen vil thu hi compile kahi a, theologian hijat um a, pastor hijat um a, hinkho theng hijat mangcha apha kahet tampi um a, iti le kei pentah hin, hiche bol dinga kalungthim a thu in sei ham. Ibola kei le nam ti question kabol ji a. Kathum hao chu nang ka sermon jong nahet mai thei u ahi na. Theological college nga gup inei uvin, Chuvangin lhagao thuphon aumin, research bol khatcha nahung hiuve, kalung nadong uve kati chu. Ipi mong mong chu nasim nom, mi sutsa sangin nasut chu chu nalunglhai ham. Ken thil thah kaum uva ahile, aninga kakhol ji, kajihdoh, research paper kasut jing jing chu mem. Tuni hi, tu hung lhani lhathum jou phat le, chapang ward a khu, natna dimset, sungkho hung um di chu, ipi jeh ham kakhol chai ta chu. Na, TCN a jong chu, khat ningkum a jong chu, tukum bul a jong chu, lekha jong kapeh a. Na, ijou a kasei, drainage system ibol hoilou jeh uva, na, thou hon, isuhnat gam u chu isate ho. Na, chi research bol bol ngai chu, khangtou nge tile research di chu mem. Chilai hi kum ni val, mi taokhom ta a, Jesu Christa mina mi kisudam a, lhagao boh chunga thaneina kiso a, lhagao boh nodoh ho jong keima, mi sudam ho jong keima thahatna in koima kasudam khapoi tia eipao a sei a. Jesu, Nazareth Jesu mina kabol ahi tia, lhangphong a YouTube a sei a, live a kimu a, jahson jong hilou a. Niseh a mi 1000, tuni jong 1000 ival diu ahin, 1000 val, 500 pat, working days a 500, ti vel, ni mi 823 kinga lou a tao ta, ipi ham na conscience a prick lou a, hetnomna, kholumna nanei lou a, chun you are just wasting your time, 4 years in theological college, kati chu. Chi hi kana challenge jing katao jing chu, Reverend Doctor Pu hi, Pathen in eipe tan kalung alhai lheh jin kahet lou tampi. Ken kamato thei lou kahet them lou ho jong aman eisei chet peh chu. Theological background a, kei theologian kahi lou chu mem. Pathen kalunggil a het them, kahet them lou chu kadoh le het. Ahin sei tia learning kipe toto na, anop dan tua hi. Theological College MTh student ho jong ei dou phat di het ji talou, ei dem dem ji phat teng le Reverend Doctor Seiboi khu. Thil hou nahi jo ham kati le thip chet chet jiu ta chu. Sei tham diu talou chu. Scholar na kisa u le mi doctorate degree tulai Reverend Doctor ti ho jong khu na, ana toh phat mana doctorate kipe tu tampi um hi chu ilau van he di chu. Research bol lou na, research ji helou a. Kipa mana kipe jong um chu, kile hoitho sana nei jong um da kilou chu. I Reverend pau hin nasatah a lekha thiam ahin, a English ima jouse jong anop in na, thil ahi kile. Pathen in eipeu ve na, Pathen in Paul khanglai jong chun, theologian mi tampi lekha thiam tampi um jongle, khat bou ana lhen chu na, adem tampi um jongle, Pathen amat a kimanchah tampi ho chu amin kiphalou pi chu mem. Pathen aman nom hi, alhon hon ahi ji poi. Kakipah e, Reverend Pu Jalin. Ama jong service mun chom chom a jong engagement anei a, keiho jouse dalha chea Pathen a kouna kisan ahi. Ka kihou uvin, jan hi jong chun koima kou a chilai evangelist tenin koima i kou a um poi, Pathen in lungsung uva thu ahin sei a hung soh kei u ahi ve na. Solam miching thum ho jong koima na kou ahipoi, Pathen in Jesu vah chu musah uva, na, eihon ahsi ti le ahsi khat hisah u chu, Reverend pun eiseipeh in, Jesus star, na, Jesu ahsi kiti chu, Jesu ahsi. Ken kasei be in kikhol thu le Michael Vante le mai thei kati nalai chu. Chuchu na, ijong le in seijap diu chu. Athupi e, thugil tampi het u na, ihet lou jong eihil ding u, Reverend Doctor fresh graduate, fresh doctorate. Na, brain jong sharp nalai. Ima jouse fresh thei peu. Kalunglhai e. Na, chua hi evangelist jong theocracy kiti English jilna nei a na. Khatvei jong theocracy ati toh ipi pi si ham. Theology tampi akijil doh ahi Reverend pu a kona hi. Aloupi e sopite ho, hichan Pathen in thu eivil nung uva hi, koi ham anungchon dia, nungchon nom na um uvam? Akicha nalai na um uvam? Na jachatpi nalai diu ham? Bible kiti hi kasei uvin, mi amanchah a Pathen in, chilai jong sim leu chun iti asut ham jong asei chu mem. Israel mite chu mi kamanchah a khat kalhendoh jeh a, thu kaseipeh a, ama chun miho seisonpeh ji ahi. Nangho vang kangailut lhagao a kachate nahi jeh chun keima tah kahouin ka-o tah in kahoupi ati chu. Tunia hi, hiche kasei jingin, kei hi compiler kahi e, keiman kahin ahi, kei sut ahipoi kati hi, kasei jing ahi. Ken credit kalah loupi chu sopite ho, sum tong jong kahol loupi chu diu kalhah lhah jing. Tua 59,000 diu, printer ho neisuh u, ijoh a GPay number kathum, eithot, ka type, ka peh got chet le, Marak kiti khat min hung. Ka thot kit a na number hinam tile, aheo number 2 di chu 3 ahi e, na thot hih be nei ti kit in, Garo ho chang dih chat 50,000. Jia chu. Ka lunghang a, ka ngasah ka thot nailou. Nilhah le ka thot. Maranatha te. Hiche chu hi nalai na, sum tong kihol ahipon. Hiche thu hi, akidan dan dan chu, akisei bang bang a kisun hi chu mem. Bible kiti hi ajah son a, Pathen in, Lhagao Theng in alungthim a melchihna peh u chu asutdoh u hi chu. Hijeh a chu John sut toh, Luke sut toh, Matthew sut jong chu incident kibang. Um soh kei, Doctor Luke sut ho jong, ajut dan u jeh chom, avat, aval um chu. Ajeh chu jah son thu kisun chu na. Tunin keiman kahin hi Pathen Lhagao in asei record kibol a, audio record a, abang bang a kisun chu na, agilna asei ji jong lou chu. Copy 3,800 akiprint out tan, tua hi 100 vel bou val ahitai, khonung le in hol diu hi, koima kapeh nom lou hi. Chuchu hi, sopite ho. Agilna in het ding u, tua hi, adem dem ho jong nakihet diu hi, nasei u chu, naseidoh u chu, nanung lahdoh thei lou hi chu. Asei go na um jongle kinga uvin, chulai mun dem go le sei go ho chu. English version hung soh ding hi chu, vannoi in ahin sim ding hi chu. Vannoi in question ahin bol ding hi chu. Christmas in man diu hi chu, min question ahin bol ding hi chu. Nasa ding hi chu. Vannoi in ahin het ding hi chu. Na, vannoi a kum century 2000 lhing ding Jesu hi 204 BC. Jesu hi 4 BC, 4 BC a penga kisei ahin, ahile kum 2000 val hi Christmas hi 25 ni a kimang khu, phatah research bol le theory hi, theory ni aumin, adang dang jong aumin. Pagan system Christian, abul lang, early Christian holoi chun, missionary abul langa early Christian apostles holoi chun, pagan system, pagan bilim ho ho, Pathen hetlou ho ho, thujona dinga, amaho festival nikho khat, aman jing pau chu, aman hu uva, hiche chu Christmas dana le peidoh u ahi. Philosophical, diplomatic move ana hi e. Jesu Christa pen nikho ahipoi kiti hi kinelna bei ahi e. Abang loi in March in amang uvin, February mang uvin, abang loi in hapta ni sung amang uve. Anikho kihelou ahi e. Na, anikho hesun sun chu koima dang aumpon. Lhagao a adeilhen a nam mite koma thuguh asei ahi. Hiche chu igilnau ahi, thuguh ahi. Ijole kasimdoh, ama kamchang tah kahin simdoh ding ahi. Hiche chu kei seison hi chu. Na, hiche tobanga chu Bible kisun hi chu. Ijole kachai phat le, ama sei bang bang kahin sei ding chu. Akikhetna nang navet diu chu. Bible sanga giljo ahi tileng eidemna tam diu hi chu. Ahivanga na, eimite a dinga ha gila gila hi. Na, nam vangpha hinau hi. Athupina hiche chu hi sopite ho. Sopite ho, khatvei ding ute, Pathen loupina isei diu ahi. Ga kile hei vo right hand. Sorry. Namasang uva um penpen massage bol uva, malis ga bol. Pasal hon vang numei themkhat hi beu vo mo kapo jou lou ding. Alangkhat, left side, left side, nabat kisah uvo. Okay, kakipah e, tou taute. Tuni khoa hi, chilai muna itao khom u le, Pathen lhagao vilna, pom nom lou le kihet mosa le dem hon aboipiu chu, Bible bouseh boipi ho loi chun, God of the Bible, God in the Bible aboipiu hi. Thil ni English pao hon nahet diu hi, God of the Bible to God in the Bible kiti hi, akibang ahi vanga, eima dinga kikhe hi, ilah dan dungjuiya. Ilah dia hile eikivangpha, ilah khel a hile avangse eiki ding ahi. God in the Bible tahsan ho loi chun, Bible hi Pathen nei a nei ho loi chun, Bible la vet uva, akisun lou sese chu, ajao lou sese chu, Pathen bol dinga tahsan thei lou ahi. Amaho dinga chu Pathen chu limit nei Pathen ahitai. Hinla, kei tabang, nang le kei tabang, Pathen, Bible sutsah pa, anei pa Pathen chun, ijakai abol thei. Itahsan chana chu anatoh a dinga len cheh cheh hi. Tuni khoa hi kei living proof kahi e, sopite ho. Lhahsamna tampi kanei e. Kaneo laiya, kavaichat dan ho chu nangho, chida tunia hung lou la, vaicha pen sa kavaichat mai thei u hi. Kiha sei dan hin nei noise uvin ati. Kajah acha poi, kasei ahi e, thutah ahi e. Hinla, Pathen katahsan a pa hi, ijakai bol thei hi katahsan, kakituhchah jing ahi. Tuni kho in, Pathen in, kadei kapoimo jouse eipetai, Pathen min kathangvah e. Ahaosat jal ahi e, kaphat vang ahipoi. Jongle tahsan neocha kanei chu, Pathen phattheiboh ahi e. Chi vevo, namu thei uvam, chi ipi ham, thil khat kahin sun e diagram, drawing them vang kahipoi. Ipi hin tin nati uva? Nisa? Namu thei uvam anung langa hon? Namu uvam? Ipi hin tin nati uvam, nute ho? Ha? Leiset sa, leiset sa, um am leiset sa, nisa. Chilang la, pate ho. Asan hi, leiset hi san mong mong hinam? Leiset hi san san diu tam? Adih e, nisa, full mark. Chiva hi la. Leiset chu na. Na. Kikhe nasa uva. Ale question nadong uvenge, nisa hi leiset sanga ichan a len am, itia len am? Nahet uva? Leiset sanga hi chiva hi jong kitoh chet lou maithei. Ijat a len inte nati uva, ga hisap teu. Ha le da len ahi, adih e. Pass mark namu poi. Hin sei uvo. 109 times. Nisa hi leiset sanga 109 times a len ahi e. Na. Ale, nisa hi ipi ham? Adih tah chu nisa hi ahsi hi. English pao a star ahi. It's one of the stars. Na. Ale, ahsi hi nisa sanga lenjo tampi aumin, nisa sanga neojo jong aumin, ahilou vanga eiho nisa hi ahsi lah a average star ahi kiti chu. Anai pen jong hi a. Achuti ahile, ahsi hitabang, ahsi tampi ho umkhomna chu ipi kiti ham? Ahe nom uvam science student? Galaxy. Na, Samsung Galaxy natiu chu, nahon Galaxy nati uva jong mi min nahisah mai theiu chu. Galaxy ti phat le, ahsi lom ho kikholkhomna, group of stars. Na, ahsi tampi umkhom khu galaxy kiti chu. Achuti ahile, scientist hon akhol uvin, hitabang ahsi umkhomna galaxy chu tampi ahi ti chu. Tampi aume ti chu. Ahet seng lou piu. Chiho lah a khu eiho jong galaxy khat a um ihiuve. Eiho galaxy min chu Milky Way atiuve. Milky Way atiuve. Na, aning kasei pong kate. Kasei nom chu, eiho galaxy a hi ahsi ijat um am ti question ahe na um uvam? Scientist hon akhol dungjuiya hi 100 to 200 billion stars atiu chu. Ahsi 100 aume atilou chu, 100 and 200 billion stars, eiho galaxy maimai a. Hepu koma chun jong kadongin, Hepu, million billion hi eipao a ipi ham katile, 10, 100, 1000 ahin tina, nel 100, nel 10, nel 100. Achaina chu taima. Taima akichai, taima tile aban sei ding umlou, asei ji umlou. Million jong hilou, billion jong hilou, taima, simseng lou. Pao jong het jou talou. Na, asei ji umlou. Telma. Sorry, sorry, telma, sim thei talou tina chu na. Simseng lou tina joh chu. Telma. Na. Achuti ahile sopite ho, ibola chu kasei ham. Eiho galaxy maimai a chu 100 to 200 billion stars ati chu hitabanga len ahsi hi telma ajat aume ti ta chu eipao a. Telma 100 apat 200 chan aume ti chu tam dan dan chu. Koi sem ham? Pathen sem na, atahsan jouse nakhut tung uvo. Pathen loupi hen. Nisa kona leiset a gamlat dan chu, torchlight ikho ahile, chulai a haopu kho leng. Kakho petpet a chalpang kha di chu na. Light speed ahat dan chu. Light, tia torchlight ana kho light pa speed tabang khu hisap leu hen. Chi khu ikho kum 100 achi khu light year khat kiti chu, 1 light year. Na. Hitia na kho light alen pa khu light, kum khat sung alen a, aphah chan khu a distance pa khu light year kiti chu. Achuti ahile, nisa kona leiset gamlat dan chu kum 4 le akeh. Light years. 8 minutes 17 ati, sorry. Tia light hi, nisa kona eiho kah ahung lhunna dinga hi, kum 4 le ni 22 lut e, scientist hon asei. Tia light kakho pa hi, light nisa tunia hi, nisa in chilai in kho hi, kum 4 masanga hung kipan hi chu tua light, eiho in kho kachet pa hi, agamlat dan dan chu. Na, hiche jouse chu koi sem ham? Koi sem ham? Hoiya kisun ham? Ha? Bible a kisun ham? Hoi, kisun lou. Psalm number 24 verse 1. Ipi ti kisun ham? Hin sei uvo le, ahet na um uvam? Leiset le asunga thil um jouse Pakai sem ahi. Na. Sopite ho, i Pathen u athupi dan dan, ijakai bol thei hi dan na. Ken simin kate. Vannoi leiset le asunga um thil jouse Pakai a ahin, leiset le achung chengte abonchauva Pakai a ahi e. Pathen loupi hen. Ale, Deuteronomy bung 10 chang 14 na ipi ti kisut ham? Vanchung sangpen ho geiya Pakai a ahin, leiset le asunga um jouse jong ama a ahi. Na? Thupi am? Hiche chu Pathen chu na, eihon ihet jou jai diu ham? Bible a bukim sel e ti hi ijat vei na ja uvam? Kiha sei chu chilai mun dem ho hin na. Bible hi akimsel e, chikal val umlou ahitai, atiu chu. Bible a hin Pathen ngailutna thu kichehsel in akisun in, athilbol theina le aloupi jeh ti kimkei a kisun lou hi chu mem. Tua thilsem ho jouse hi Pathen thilsem hi chu. Bible a sut am, galaxy chu kisei am? Asut lou, ahivanga hiche jouse hi Pathen in keima sem ahi, ati e. Hiche Pathen chun ipi bolmo nei ding ham? Hiche Pathen chu kidanna chu mihem in ahung kisuneo in ganan konga sunga. Na, hospital jong achang jou pon, hotel room jong achang jou pon, ganan kong sunga ahung peng e. Ahung peng in, thilbol thei tah hijongle thilbol theilou tobang in aum in, mihem asemsa hon asugenthei uvin, adem uvin, leiset a alen sung chun adem uvin, adem lhung kei uvin. Cross chan gei in akhen beh uvin, athi nung chan in jong adem nalai uve. Hitabang thilbol thei chu nom hinle khatvei asei a hijongle, avantilte kou jongle, Pilate koma jong sei sum em. Huhdoh ding kou leng abol thei hi, hijongle abol nompoi. Hitabang Pathen chun tuni khoa hi, mi ni malou a agel, bongbu sunga peng thei pa chun tuni khoa GMFDI a, mi chuel bai ho koma, eihung vil u chu, Bible toh kitoh louna ipi um am? Ahimona ding um am? Aumpoi. Ahithei e, ahi e, ahitai. Vannoi leiset sema ama ahi e. Vanchung sangpena um ama ahi e. Hichea kicheh tah in asun e, vanchung sangpen ho geiyin, geiya Pakai a ahin, leiset le asunga thil jouse jong ama ahi e. Hijo chun Pathen in tin aseiyin, keima kahung tai, kachate kangailut jeh in, kalaltouna mun chungnung sangpen a konin kangailut kachate vil dingin keima kahung e. Galaxy a si billion telmah kalval a chengpa chu hung ngai hung vil u chu. Loupi lou ham? Chi iti notthap thei diu ham Kuki Zo chaten? Miho noise ho kei a dingin na loupi uve hung ti ho chu iti pailhah thei mong mong diu ham? Modi na hung sei kha am, min na noise u jongle, ken nangho kadinpi uvin, kahin lungset uve ti lou chu mem. Vannoi leiset sempa hunga, miho ding imacha hijongle chun kei a dingin na loupi uve ti chu mem. Hiche chu iti le na notthap thei u ham? Theologian hon, pastor, evangelist hon, chi chu hilou ham ihinpiu, itao lou chu chi hilou ham? Ipi tile taona nei ho suhlhasetna dinga lhahthai dinga kisalelna hiu ham? Vangse chungnungpen nahi diu ahi. Sopite ho, kei seithem vang ahipoi, kei lhahsamna ding kahi e. Kahinkho kanung vet jongle kiletsahpi lou ding thil tampi lhahsamna kanei e. Chea um ho jouse jong lhahsamna nei ngen kahiuve. Hijongle chea hung vilpa hi koi hi khol uvin, keiho nei boipi uvin kati ahi. Sopite ho, phat imansah in genthei sot behseh uva doctor kahin, imi sateu gentheina hi grassroot level a kahet hi, sum le pai nei talou piu chu mem. Anai, tuni lhah jongle, anai operation, tu kathusei jou le pung 3 makhai le operation ni kanei nalai, Pathen ni nasana jong chu kapan ngai hi. Kabol lou le achena diu umlou hi. Niseh a chu ka routine ahi bouve. Kanam natohna, ka Pathen in ngansena kabol ding ahi. Nanghon Pathen nangansena u chu ipi ham? Chilai mun dem ding vang nanganse hih beh unte. Chideh ding nanganse hih beh unte. Thildang vang kahepoi. Kigel phauvin, navaigei mauvin. Sopite ho, aphat kikhel gon ahitai. Mo hin hin pote. Sopite ho, tunia ngailut jal a kakounau, hiche nikho le phat kavilna diu, kana gontoh sau hoi, vannoi a dinga kapeh kathu a keiman kana pansah lou ahi. Bible a kakoi poi, vannoi leiset sempan anop akoi ding, anop akoi lou thei hi chu la. Hilou ham, koi ham eiho judge ding? Ana pansah leng tunia vannoi a namdang chidang te hon engse a namtin vaipi nangho dou dinga kisa ding ahi jeh a keiman kana pansah lou ahi ti chu la. Thil dih hilou ham, logical hi chu mem. Achutia hile sopite ho, hung kisem phauvin, tunin nalungtup u, gamtum napeu leng, na um ngei ngei na um diu, kei nei gel phah lou ding, ati jongle thil dih hi chu la. I society uva kikhelna mong mong lou pi a, revival um lou pi a, hiche loi hi gamtum ipi uva le kitha gam hi diu ham? Pathen ngailutna mong mong lou pi chu la, nam lamkai hoi leng, sahlang lhanglang jong kikhen jing nalai u chu la. Pathen ape ding pa ready, eiho ready lou pi u chu la. Hijeh a chu keima kangailutna, kavilna diu thu hi vannoi a dinga kapeh kathu a kana selguh ahi bouve. Ana koi lou, keima namona ho, nachonsetnau va konin kana kouvin, ana sulem ingting ana vot jongleng, gal asei hi, Pathen kouna suhgimna ahi e. Hung uvin kihouto ute. Nachonsetnau itobang jongle, keiman kadamsah kit ding ahi e. Hitobang ngailut Pathen in eikou chu la, inot thap diu ham? Hijeh a chu, keiman ana sulem jongleng, namaha um jongle kakoma hung uvin, keiman nasudam kit uving ting, nangho nachonsetnau sandup jeju jongle buh bang banga kabansah kit ding ahi e. Hiche chu Bible thu hi chu la. Hoilai a kisun am, nachonsetnau thisan bang sandup jong jeju jongle ti chu. Chang 18, adih e, Isaiah bung 1 chang 18. Khut beh piu te. Bible chang hi lungchina kikoi diu ahi sopite ho, mo simsim lou ding ahi, hiche china iman diu ahi. Na, hiche chu ahi, Pathen in, hiche hi eiho dinga eigel khou. Sopite ho. Nangho lah a, mi ching mi them koi ham na masang diu mu thei le, het thei na sei thei a. I mu vam, hepu na het am. Mi ching chih na het thei le, sei thei koima na um pouve. Pathen na sei e. Ahinla, hingjing hatchungnung na Pathen u, keiman, na masang uva hung lhung ding na phatthei na diu le, tunia ka tundoh dinga kana kitepna sa jong, na het masang peh uva keiman kana tunsa hi bouve, Pathen loupi hen. Sopite ho, phattheina lhung ding aume, kihet ute, phattheina lhung ding aume. Hopeless thei hi pouve. Ajeh chu tunia hi nanghon na jao ahin, hinla kei a dingin tuni nikho le ka kitepna nikho chu kibang ahi bouve. Ajeh chu kei dinga nikhat hi nangho dinga ni 1000 tobang ahin, atonsot jong hi kei a dinga nikhat tobang ahi bouve. Hijeh a chu tunia ka tundohna thu na jao hi ka kitepna nikho toh chun thakhat ahi bouve. Eihon kum 1000 Jesu pen matang leiset kisem ti le ti jong Pathen in tunia sei hi ama dinga nikhat tobang ahi, tobang Pathen chu hi chu la. Ahsi khuja neipa sempa Pathen chu la, dih hilou ham? Psalm number 90, chang 4na sunin, Peter bung 2, chang 3, Peter thot 2 bung 3 chang 8na jong asun e. Pakai a dinga ni 1000 chu nikhat tobang ahi, ati e. Pathen a kamcheng tah in eihung vil uvin eiseipeh uve. Tunin hiche laiya hung ho, na hung nau ani a sim na um pouve, ajeh chu keima dingin nikhat chu nangho dinga ni 1000 tobang ahi e. Jeh Pathen in chulai hung vilna vel nga lang asei tai chi tu hi. Sopite ho, nangho lhadai hih uvin. Chule ka mi manchah ka lhacha ho chunga jong hin lungthoina ima nei hih uvin. Agilou pan natohna hoa kon keiman ka suhchil a, keiman ka suhtheng a, ka manchah u ahi tabouve. Hijeh chun achung uva lungthoina ima nei hih uvin. Lunglhadai hih uvin, na panlahna ho kivet phat uvin lang, panthah la uvin lang, ajeh chu hiche laiya na meisem u hi tahsa mei ahipon, lhagao mei ahi. Hiche lhagao mei nati kong hatchan uva, hiche lhagao mei a kona hi na nam sung u hoibit a um ahi. Ngaipha uvin sopite ho, tunin na lhadai tauvin, pangpha kit un, lhadai hih un. Na meitiu ajeh chu, keiman thil dang mangcha talouva, hingjing hatchungnung na Pathen u keima tah in kahung vil uva, keiman kahoupi ding nahi tauve. Chuchu ningkum November 14, 2024 ningkum a asei ahi. Sopite ho lunglhadai thei hipouve. Na, tuni khon lunglhadai ding tampi um jongle, ibol phauve, ihat cheh cheh diu hi nei kitilkhou uvin ahi. Sopite ho, date 5 ni. Tu date 5 ni hi ken kangah lele. Nangah lel uva? Keiman keinai lekhabu choi koi koi na um uvam? Nachoi uvai? Nachoi ule isim khom ding u, chuti loule keiman kahin sim ding ahi. Chu kasei dei, kahin chai dei tai. Nangho vang mi hampha nahiuve, ningkum December 5 nia Pathen in eiseipeh u ahi. Nangho vang mi hampha nahiuve. Chuti in a background neokhat seileng, December ni, date 2 ni chu, Monday hi ningkum chu. Koi koi nahung uva, jana chu, hou lamkai ho, hou lhacha ho. Na, December date 2 jana chu, chulai hi, hepu chu khonunga hung ahi. Hepu natung nai hi o. Ajeh chu jan hi chu hepu. Hou lamkai ho na. Masanga thusei dinga einganseu chu. Kei phat hi chu. Hijeh chun, hou lhacha ho taokhom ni Monday ni lha chu, kei jong kagel in, kei koma hi video tampi abul laiya ho, YouTube a ki upload lou tampi um chu thuguh. Chulai hin ahet chen diu kadei. Chuva, thil haleng teni chu min jong seipou te na, ihaimil tauvin ken kahet talou pi um in. Koi koi ham in chi ho ho, chite ho titi vang ken koi seinau kahet talou, sot behseh ta na. December 5, 2023 ni chu, a last a hung niu, Pathen in achai nikho hiding ahi tia kamasang tah a, Evangelist pu toh, chulai jong mipi nangah uva, December 5 jana chu namu talou piu chu, asunga kona mic a thu phon nanei a. Achagal vantil ni hung e tia namphu a. Kikaidoh tho jeng hi bou chu. Jesu min jong kiti man talou pi chu. Kikaidoh a kile mang hita chu. Na, ama kihou hilou pi chu. Hiche teni video chun, ipi jeh a hung uva, anop adau uva hung a, el kilep kikan video chu kei koma um chu. Hichu hou lhacha hon jong mu hen tia chu. Chilai projector kasem a, projector kahin choi a, video ka play got chu. Ka play got laitah a chu video chu thenglou himo sesu intin. Play kameh vang vang chi tou, adjust kabol le le kah uva chu Evangelist Gangthang Soi hunga thuphon aume ahung ti. Chua chu kangah jing chu. Achu kagel in ipi jeh a chu um jing ham. Thuphon chu masanga chu kahung dia nikho tep ji chu, chunia chu um talou chu. Direct a hung jing chu. Chua chu Pathen Lhagao in thu ahin sei nunga, Pu PS ho mi ho, chu jana jong chu kidimset jing u chu la kikou jong hilou, ho la cha ho mo bou di hi jeh a chu video ka play di jeh jong hi maithei mi dim jing u na. Hichea chu Pathen Lhagao hunga thu hung seipeh u. Chi sunga chu kasei chu Pathen in ipi jeh a hiti thil um jing ham kati a, kalunggel a. Chilai mun hi mun theng ahin, chiteni min phahna ding le a video play na jong kaphal tapoi ati. Ken amani video ka play got ajeh chu, khatpa jong chu achenna mun, Mumbai a aumna mun Elephanta Cave jong keima tah kache chu. Kache a chu ka feel nop kasah lou, kaloinu toh kachen 2014 lang peh tah chu. Kho pha selsel nom a Arabian Sea a boating kanop jeh a chu pung khai vel kitou a, island a chu kicheng, ama cheng hi chu island a khu na. Nilhah le pung 4 kalval kium theilou chu pung 4 kal chu mi jouse nodoh jing u chu pu. Jana geh theilou. Thilha ho um chu kifeel jeng chu hiche ahile na. Alim dim u jong jong ho um uvin tin, cave ngen cave ngen um in tin, lim phalou lou um in tin. Alai chu ama chenna laitah tui put chu jong gei chu kaga che chu. Ka um thei talou chu kapot jeng ta chu kaloinu koma, um so nom kasapoi kati kapot ta. Kanung che lang uva hi, huipi gopi kithua ka thakhat a hi go ju jeng chu. Tia hi ka boat u hi ni ahin. Tui a kachup deh sah chu Navy ho gei in hung ven man u ta chu. Oi, nong jeng ipi jeh a um ham kahet lou chu. Ahivanga chu kisei le, a connect le le tin kakihet in seidoh pong katin ipi jeh ham na. Attack nasah tam ka, kalhup mang deh sah tui a kachup mang deh sah hi chu. Kidang hi chu. Tui kile mai ta, tui hung long lha jeng ta chu boat sunga chu. Chimong chu lim kavetsah got, amaho koma kachena ho. Chu chu Pathen phal talou chu, ahivanga chu. Pathen Lhagao in, ni thum jou le kahung kit ding ahi, atia date 5 nia. Ikigon toh sel a hingo na. Date 5 nia thu chu kahin sei ding a chu, date 2 nia chu. Kicheh sel, chilai hi chi phalou ho min phah phah na ding le video play na ding jong hitalou hi chu, mun theng a Pathen alhendoh hita chu chilai hi. Hijeh hi, hiche min phah thei thei ho chu, amaho le amaho kikhah hita hen. Amin phah teu chu nalo lo kilo hen. Eiho a dinga ima hitapouve. Pakai mina kasei hi. Date 5 nin Pathen in thu tampi eiseipeh uvin, achang a isim a hile, chang hi 59 chan a umin, 49 na hi, page phengmai 279 na hi. Nangho vang mi hampha nahiuve. Ajeh chu nangho dinga kigong nikho loupi pen chu nanghon naman u ahitai. Na. Eiho dinga leiset a ipi ham Christian te dinga nikho loupi pen chu Christmas thupi pen ahi man chu loupi pen. Na, seibe ding umlou chu. Christian jouse dinga na. Ajeh chu vannoi leiset a kahung dinga, keiman Gabriel vantil thu hetsah dinga kahin solna, tuni nangho chunga jong lhung ahitai. Ahin nanghon hiche hi nahethem thei pouve. Tuni, ati chu date 5th December seina ahi. Tuni nikho hi, keiman nangho tahsa kahung vilnau nikho chu ahi. Pathen loupi hen. Tuni miching mithem ho puikhom dinga kavantil kasolna nikho jong chu ahi. Keima tahsa kahung ding nikho hi in kasol le Gabriel vantil kasol in, ahin tuni nangho lhagaova kahung vil nikho hin vang Gabriel vantil sol louvin, tunin keima tah nangho koma kahung e. Praise the Lord. Keiman tahsa kahungna dinga Gabriel vantil kahin solna thu sanga chu, tahsa tah a keima nangho jouse lhatdoh dinga kahungna nikho chu nanghon nahet uva, namelchih joh diu chu keiman kadeisah joh ahi. Nangho dinga Gabriel vantil tahsa a kahung pen ding nikho thusep ding le hettohsah dinga Gabriel vantil kahin solna nikho sanga keima tahsa tah a kahung nikho chu loupi jo le thupi jo ahi. Praise the Lord. Ahin tuni nangho mi hampha nahiuve. Hiche thuguh hi koimacha nam kaseipeh pon. Nangho vang kalhendoh kachate nahi jeh uva hiche thuguh hi kaseipeh nahiuve. Tahsa nei kilhen hileu chun tunia hi thusima thuguh ho nahet lou diu ahin. Ahinla lhagao va nei kilhen tah jeh uva, keiman hiche thuguh ho koima nam khatcha koma kasei lou. Nangho koma hiche thuguh ho hi kaseipeh nahiuve. Hiche hi nangho hi kanam lhen nahiu lou, nahilou u photchetna dinga, hiche thuguh ho hi kaseipeh nahibouve. Praise the Lord. Khut ha beng beng ute. Pakai aphai. Akidang e. Ichan diuva lomlou ngailutna Pathen eipeh u ahi. Deuteronomy bung 29 chang 29 na khu sim leu chun, Pathen in thuguh tampi ama dinga kikoi e. Mihem ho hi ijui diuva hetkham eipeh u ahibouve ti kisun hi chu. Thuguh kiti chu itahsan le ingailut te koma kiseipeh hi chu. Nahon thuguh nanei soh kei diu, kei neitahsan louva, neimon louva, neingailut louva le neiseipeh lou diu chu na. Pathen in eitahsan eingailut u, eilungset jeh uva thuguh aseipeh. Aphotchetna ahi. Sopite ho, kei nei kilhen hileu chun ati hi, gelkit leu chun 2023 laiya chun, hepu jong hin ibonchauvin, thudoh einei uvin. Nagam u nalhen diu ham, kei nei lhen diu ham, na hepu. Eidoh u chu, Pathen lhagaovin, sei uvin, vel thum lang eidoh u chu. Nagam u nakilhen diu ham, keima nei kilhen diu ham, Pakai nang kalhen uve tiu chu. Na, Pathen in, hiche toh lhon chun tao jom dingin thupeh eipeh uvin, ijui jing uve, Pathen alunglhai e. Pathen min thangvah uve. Hiche nang le kei atao ho jal ahi. Ngampel a kaseina ahi. Muntina itao nauve. Pathen in muntina kiphon khelkhel ngailou ahi. Pastor tampi umnai, evangelist tampi umnai, mi jouse aman khelkhel ngailou ahi. Pathen in aman nom khat alhen a aman chu. Adang jousen jong ajop ngai ahi. Hichu Bible a prophet themgao tampi um jongle Pathen in khat koma thuguh asei chu kiseipeh son uva hichu apom u ahibouve. Eihon ibola, chilai mun keiho hung hung poi tia chu, Pathen chu question ibol teitei u ham. Pathen chu neocha khat ahisah u ham. Alet jeje chu isei tauve. Sopite ho. Tuni khon het di thil thum aume, date 5 nia thil soh thum aume kasim u hi. Lekhabu nei hon in lhun phat le thah sim uvin. Nahet chen diu ahi. Thil thum kidang thil thum u ahi, date 5 ni hi athupina ahi na. Date 5 kiti chu, Pathen in hichea aseiyin, Gabriel, Mary koma, Jesu pen ding thu asa gasei pat nikho jong chu date 5 ahi. Nahet diu ahi, hichea kisei hi. Ka vantil kasol nikho jong ahi. Na, vantil kasol in, ahin tunin nangho lhagao va kong vil, vantil sol louvin keima tah kahung tai ti chu. Hon kasei jingin, Pathen in tuni kho hi, 50 ve val, tam behseh ta kei nikho chet kahet talou chu. Pastor Thangneo toh kakinel hon ngai ve ta ka record chu na. Pathen lhagao vilna hi 50 lang lhing hita chu 50 ve lang. Khang hung che di phat teng le itu icha ten khang son ten hi Pathen in vel ni vel thum bou hung vil dan a kigel diu ta chu. Thu kisei ho hi na. Hijeh a hi Mary koma hi date 5 nia chu Gabriel vantil in Lhagao Theng a nao navop ding ahi ati chu Mary in henge kakipah e tia kichom pai lou pi chu. Kidang asah chu. Hung kigel ta ding e ti di chu. Bible a umlou hi chu. Hijeh chun thil che dan ivet ahile na. Moses jong chu khatvei bou meikou a Pathen toh kihou dan a isei u hin. Phatah a study bol a, dissect kibol ahile, he returned to the Lord. Alunggim phat le Pathen koma gache ji ji chu. Kihou hou jeng hon tina ahi chu. Bible a khatvei bou a record ahi. Gabriel in agasei a chu Mary kigel a, vel ijat ham khat akihou jou a chu, henge, hita hen ati chu, lha thum lut hi chu. Na, lha thum lut hi chu, numei in nao avop ahile, lha 9 nao avop ji a, lha 9 jou phat le peng ji hi chu. Lha 12 chu, kum khat hi chu. December 5 nia nao navop ding ahi agati a chu, henge tia nao vop pai pai hilou chu. Lha thum jou a, henge hitante ti phat a chu, ahin vop a, lha 9 alhin, date 5 nia kum kit a nikho mama chu nao peng chu. Nahethem uva? Dih am? Kei doctor kahi chu. Na, midang asei natahsan lou diu chu calculation chu. Chi dinga Pathen in hichi eijihsah jong kimai thei na, athupi dan dan chu. Calculation chu. Anikho kibang thil thum um, khatna Gabriel, date 5 nia Mary agahil. Akum kit date 5 a nao peng. Mary in lha 12 nao vop lou pi chu, angeina lha 9 vop hi chu. Lha thum sung chu kigel hi chu. Na, vantil chu avel vel a, agajol, agajol hi chu. Kanom tai ti phat a, Lhagao Theng lut ta chu. Number one. Nahethem uva? Maths lut chu, maths lut. Anina chu ipi ham? Jesu Christa chu date 5 nin apeng tai, nikho loupi hi. Khut beng ute. Vannoi huhhing dingin apeng tai, date 5 ni chu. Eiho hin kihil nau chu hile, Jesu pen masanga hi, Kei gel dan bang na gel uva ahile, tuchan a i kihil toh mo hel u chu ipi ham tile, miching ho, solam miching ho chun ahsi khat a mu uva ahin jui, ahin jui le, 25 ni jingkah lam atho til til uva, na. Kelngoi ching ho akinungle jou jou uva khu, jingkah adon a khu na. Miching ho galhung uva, bong in sunga chu khut boh uva na. Bego ho, sana, na, marmir ho, thaonamtui ho gapeh dan uva, i gel u chu dih am, atamjo in i gel u chu na. Na, kelngoi ching ho gache ding u, chuphat le hung kile phat le khat ho galhung u. No, it is not like that. Na, Pathen tunia seipeh ta. Catholic hon pictorial representation abol, picture abol nau vang chu, chuti banga chu, kelngoi anga gaboh khu bu, akoma bong po adinsah u chu o. Na, ahivanga Pathen thugoi hi chen pau chu agil dan dan chu ve tau. Chu ahi sei ta chu. Hiche nikho mama, Jesu apen nikho mama a chu, Jesu star, the star of Jesus kiti chu. Na, eiho ahsi maimai hilou chu chi, Reverend pu nei hil ahi. Achom mong mong, Jesu adi vah chu, amu chu. Na, chi nikho, chi chu ahin sei chen di chu amahon. Christmas nikho teng le, chi ho hin sei diu. Ken trailer kahin sei bou chu, ipi ham Jesus star chu, Reverend pun kisei chen tave ta. Chi chu amu jeng uva, Pathen hetgilna lungthim a apeh uva, ajui jeng u chu. Kho khat a cheng khong uva hung jong hilou chu, hung kijui jui uva, hung kijui lut uva, Herod kom galhung u chu na. Nahethem uva. Chi jou a hi Herod koma thusim asei u, a star mu pat ho asei ahile chun Herod hung kigel ta chu. Achuti ahile, amu pat niu toh, kahisap ahile, kum 2 tobang hitante ti ta chu. Na, amaho hi tilanga hi train umlou, flight ticket umlou chu. Na, camel, na, sangong sanga hung tou uva, ol ol a hung kihot lele chu. Khat jong jeh vet pa chu India mi ahi tiu chu. Chu chu hin tin khat chu Arabian mi ahi, Arab mi ahi kiti chu star ding jeh a chu na. Mi thum hiu chu. Mun chom cheh a hung kisuto uva. Chu ol ol a hung u chu, kum ijat a hin jot lui tam hisap tang. Hijeh chun Herod koma hung kibang pau va, athusim asei uva le Herod in kei khel a leng apen chu hithei ponte. Kum ijat vel mi hitante ati ahile. Kum 2 vel hitante ti jeh chun. Kum 2 a lah lhon lhon se tha chu. Amo tha hilou pi chu. Ajeh hi chu. Kum 2 a kichi hi eiho Bible na sim u le na mudoh lou diu hi chu. Eiho Bible a khu naosen Jesu chu ati jeh chun dih talou pi chu. Na, English version a chu isim diu chu. English version a ipi sun am, Matthew, veleu chun na. Pathen in kicheh sel a eiseipeh u ahi. And they saw the young child Jesus with their mother, ati chu. Matthew bung, ina lhun phat u le, eipao vang sim hiu vo, English eihon na sim diu, English pao na sim u le, naosen Jesu kiti ding. Hitia chu sermon ni bol diu, 25 ni le, chu hi bet di chu version chu na. Hijeh chun Matthew bung 2-na, chang 11. Oh, Matthew bung 2 chang 11, English version a sim leu chun, young child Jesus ati chu. Child kiti khu, kum 1 noi sese khu, keihon infant kati u chu. Okay? Kum 1 chunglang phat le child, kum 2, young child. Hijeh chun Bible kicheh sel a ihil chen u chu la, Bible a kicheh lou pi chu la. Dih am? Thil thum um ta chu na le. Hijeh chun Jesu chu Bethlehem a chu sotpi tah cheng den u chu. Hijeh chun Herod in tha ding ahin got phat u chu kichau va jam pan u hi bou chu. Chi masang se chu chi va chu um den u. Koi in asan uva um ham vang chu Bible a kisun lou chu. Na, sopite ho, akidang e. Pathen in thuguh ho, kachate nahi jeh uva, thuguh ho kaseipeh nahiuve, ati hi chu, chilai hi, nangho hi kanam lhen nahi lou u. Na, nahi lou photchet na dinga, hiche thuguh ho hi kaseipeh nahi bouve. Ho atia chun, thil tampi asei ta chu. Jesu Christa pen nikho, thuguh eiseipeh u hi, tampi lah a khat hi chu. Khatna jong chu, Moses long chu, kona vui a, kona sel ham. Bible a kicheh tah a kisun lou na. Ateng le, David toh dingkhom chu koi ham Goliath that a chu, Michael vantil anunga ding e. Bible a kisun poi, koi ham Jesu pen mu masa pen. Jesu athi a kona thodoh mu masa pen, vanmi ho hi. Na, adang dang jong thuguh tampi eiseipeh uve. Pathen aloupi sopite ho, lungneo thei pouve. Christmas gal don utin, Pathen henga Christmas dihtah, birthday dihtah chu mang leu hen Pathen jong lunglhai inte. Ajeh chu ken jong birthday ni kanei in, kahet lou kah in, ka principal pan birthday hi 21st February nei gonpeh in. Ka birthday tahtah chu 21st August ahin. 21st February ka official birthday hi phat chun birthday wish kamu jingin, anop mo dan kipa jeh jong umlou hi. College kai lai a chu birthday treat, birthday boy chun iloi ho kipui a hotel a treat hung kibol, happy birthday hung kiti, ei birthday hilou kihet geh gu anop lou dan chu. Kum 2000 val Jesu chu birthday wish ibol khel u hi. Tuchung bou a hi birthday wish dihtah chu ibol diu hi, Pathen loupi hen. Taute. Pakai, kakipah e. Sei dinga neipeh jouse kasei chai tai Pa. Nangin mangcha tan, naloupina dingin. Chulai hung jouse jong nang katahsan nau, kahetchen nau neisuhdetpeh jing uvin. Song chunga insapa banga kilong lou hela Pakai, nangma mongmong neihung vil u hi, thipi ngam a dinpi ngam dingin hansanna neipe tauvin. Ajeh chu Pakai, nangma mongmong nahi kaphutchen uvin, kahechen uve. Agilou pan eisulong go uve. Pakai, kilong pouvinge. Kahat cheh cheh jo ding u hi. Kakipah e, tuni kho hethem louva, eidou uva eidem jing ho jong kangailu uvin, kataopeh uve Pakai. Avaigei ma uvin, He Pa, kisihna lhagao pen lang Pa lungset in. Judas Iscariot banga suhdam mo hel le ngaidam mo hel dinmun kachuh louna diuvin kanam mipi jouse tuni hethem lou ho jong, ahethem louva demkha ho jong nangin nangaidam ding kathumpeh uve. Pakai kipah uve. Neilungpi uva neidinpi jing jal uvin. Neihung vil ding kah jong kangah lel uve. Neihung vil kit tauvin tia Jesu namin a katao e. Amen. Kipah e. Hallelujah. Doctor Pu online a live comment khat kan simdoh nom in. Ka ngaichim thei poi, Pathen in chihna thepna napeh, ama loupi phondohna naman, mi vangpha pen nahi e. Pathen jong lunglhai mongmong inte, Kuki chapa, kahin kithangatpi e. Chu live comment khat kan simdoh ahin. Nikho dang le ilhom jiji u chun, ajo a evangelist nun phondoh, ahung lhung ding date 5 nikho le ankong isokhom diu ahin, Christmas iman diu toh lhonin, i family jouse u toh ikikhop diu. Sun ikikhop diu, ikhop chai phat le an ineh diu, ineh chai phat u le nilhah kikhop inei kit diu ahi. Chule date 4 ni jong le kaikhom nam ding ahi. Chuchu chomlam a ihet diuva kan phondoh ahin tin. Ibonchan ana dingdoh utin, evangelist nu in mipi kikhendoh theina diuvin, aman taona hin nei intin, ajo a kan sei bangin, koi tabang apang nom ho, mailang khun, gate lang khun, lamkai ho touvin, cha khu in jih diuvin kan hetsah e. Tuna in gate langa min jih ho chu phatthei chang teitei diu ahi o. Ka kipah uve Pakai, ka phat u apat na pat achaichan neipui uva. Na lhachapa na dinpi a, na thuguh, na thugil ka ngaichim thei pouvin. Ka chim thei pouve anom e Pa. Angaipha jouse phatthei neiboh uvin. Na thu hinggu mang thei Satan natoh nau Jesu min in kan o. Nangma loupina teng ikikhendoh sah uva. Dama ikimuto sah kit diuvin. Kipa thu sim joulou phongin na panpina ngai in thangvah in. Hatchungnung Pakai Jesu min in kahung tauve. Amen. Namsel ute. Inbox a en hung nom jong aumin, chule bongnoi box khat in cho ding jong aumin, chini hin toh ding loi jong, inbox a in nei mo chunga kipa thu kan seiyin. Ol ten nop ten chiu tin. Christmas Pathen apen nikho tahtah. Vannoi koima chan aman khah lou, tunin eiho atahsan chate ho, ahung vil nam mite hon, eihon iman diu ahi. Hiche manna dinga nakiphalna kham chu kidei ahi. Jesu nalemna dinga nakiphalna kidei ahin. Min ana jih utin, phone number ana jih utin, ipan nom jat ho jong ana jih ute.